Muito bom dia, muito boa tarde e muito boa noite tudo cabo-verdiano. Hoje nu tene um live ki nu sa ta ben papia sobre, nhos spera li, sobre salvason di PAICV é salvason di Cabo Verde. Nes momentu, djentis, nhos entra live nu ata konpartilha purki é prisizu ten es movimentu síviku. Salvason di PAICV nes momentu li é salvason di Cabo Verde, purki nu ka ten otu opson. Ningen ka sa ta ba vota pa u Cid ka sa ganha, PP ka sa ganha, PTS ka sa ganha. Es é pa es ganha diputadu. Nton nu ten dos partidu na Kabu Verdi ke ke dos kavalu Troia ke pa nu entra nel. Ou bu ta toma kel barku di PAICV ou bu ta toma kel barku di MPD. Djentis nhos konpartilha live purki N sa ta ben Traze es live li pa salva primeiro PAICV. Si nu tene bloku mal fetu, nu ta faze kaza, kel bloku mal fetu ta straga, ta kebra, kaza ta ronba. Si nu tene pilar mal fetu, kel kaza ten tendensia na ronba tanbê. Nton, PAICV nes mumentu li é un pilar, é un bloku pa konstruson di Kabu Verdi. Purki kel Kabu Verdi sima sta ka pode fika. Nunka nu odja Kabu Verdi sen barku, sen avion. Kel-li tudu nos nu sabe. Nunka nu é Kabu Verdi sen ospital, sen saúdi. Nunka nu odja. Nunka nu é jovens dizisperadu ki es sai na períodu di 8 anu des mandatu ki es sta, 71 mil jovens abandona Kabu Verdi. Es abandona Kabu Verdi, kel-li é ka sai di Kabu Verdi. Sai é pa bu bai djobe vida. Agora, pou forsadu pa bu sai, kel-la é abandona, bu ten ki sai. Ami N ta konsidera kel 71 mil kabuverdianus ki sai jovens, a es é moda un refujiadu ki ben djobe vida na imigrason i anos ki sta na imigrason, nton nos ki akulhe-s. Ka ten un joven ki sai di Kabu Verdi Ke ka imigranti ki ta kolhel. Ka ten un joven ki ta sai sen ningen pa resebel. Nton, gentis, kel é pa bo inpurtansia di nos di diaspora. Mas es live li, nhos ba ta konpartilha. Gentis, N ta pidi nhos favor, ki N ta pidi nhos, nhos tag nomi di algen, Nhos konpartilha purke kes tipus di live li, pamo mi nka ta fazi so post, kes tipus di live li bu ten ki da rostu, bu ten ki ten spiritu, bu ten ki ten bu ten ki ten pitidon, bu ten ki ten algu na bo pa bu fazel purke tudu dia N ten live, N ten mas notisia di ki RTC, di ki TCV, di ki Jornal di Kabu Verdi, ami tudu dia N ta sta. Gentis, é ka brinkadera no. Nton kuzê ki N krê fla nhos, i tanbê N tene un live ki N sa ta trabadja na el, ki é kes tudu algen ki faze live, ki faze post, ki trabadja, purki es luta li é ka di Alex, é ka mi ki ganha, é luta di nos tudu ki ta trabadja a volta di komunikason sosial. E tudu ativistas ki ka sta kontenti ku Kabu Verdi, nu traze es kiston purki e ka so diputadu na parlamentu, e ka so pulitiku. Anos nu ta trabadja na terenu, e un terenu virtual, É un terenu ki ta alkansa na tudu família kabuverdianu, purki na parlamentu é so na tilivizon di Kabu Verdi, bu ka pode faze live i algen ka ten asesu a el i txeu algen ka ta odja-l, el ta ba pa youtube algen ka ta odja-l. Ma nes asuntu di kontiudu di live, oji nhos konpartilha, dja nhos ta spera pa nhos konpartilha, xa-m ba ta konpartilha. Nhos konpartilha pamo live é salva PAICV pamodi si nu salva PAICV nu ta salva Cabo Verde. PAICV ka ta salva pa ses presidenti e nen e nen e nen pa só só pa ses presidenti ou só pa se vice-presidenti ou só pa se militanti porque é tudu opinion di tudu algen ainda ki abo é ka militanti di PAICV Abo é simpatizante bu voz ta faze diferença ok Gente nhos compartilha nsa spera nhos pa nhos compartilha es live li ok compartilha xan ben compartilha live pa tudo mundo compartilha compartilha live gente dja nhos compartilha live compartilha live gente dja nhos compartilha live compartilha live compartilha live Nhos compartilha live gentes tudo mundo pa compartilha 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 live salvação de PAICV nes momento é salvação de Cabo Verde compartilha salvação de PAICV nes momento é salvação de Cabo Verde pamodi MPD tem que sair Agora, nu ten un situason di si, nu ka kre pa entra un PAICV fragilizadu, un PAICV ku prublémas internu. Nu ka kre pa entra un PAICV ku maioria ganha eleison, ma ka maioria absoluta. Nu ka kre pa PAICV ganha ku maioria absoluta tanbê. Nu kre pa PAICV. Ami, nha luta é pa ganha ku Maioria kualifikada pa es guvernu li kai, ma pa kai mas bedju di ki kel ki nho sa pensa. Purki N ten un sonhu di odja guvernantis di PAIC, di mpd ta podu xintadu na tribunais pa es presta kontas. Ora ki N ta fla guvernantis é tudu algen ki tra benefísiu di es guvernason pa txiga diretoris, prizidentis di, di, di responsáveis di ministérius, delegadus, tudu, diputadus i tudu kes algen ki tra vantajen pa enpobrese povu di Kabu Verdi, pa djobedu bens, pa fiskalizadu, purki Kabu Verdi TACV, merkadu di koku, di mar, di, di barku, di peska, di tudu asuntus ki di saúdi, di ospital, di tudu asuntu ki Kabu Verdi sta na disgrasia. Gentis, nhos konpartilha, nhos txoma minis, txoma minis, gentis, nhos konpartilha, live sta mutu poku. Òn ta fitxa nha live si nhos ka poi nomi di algen, nhos ka tag nomi di algen, nhos ka mandal pa algen, ka vale a pena nhos sta li. Ka vale a pena bu sta li. Ka va, ami nka kre pô xinta pa bu odja live só bo. Es luta li é un luta, é un luta pa salva povu di Kabu Verdi. É ka un luta pa u tene live só na bu mon. Nhos sa ta obi? É ka un luta pa bu tene so na bu tilifoni pa bu odja dja kaba. É ka nuvela nau. Ami N ka sta na nuvela nau. Dja nhos obi gentis? Konpartilha. Ami N sta so ta konpartilha gentis. Nhos konpartilha. Pa tudu mundu konpartilha. Tudu mundu konpartilha. Tudu mundu konpartilha. Tudu mundu konpartilha. Tudu mundu pa konpartilha. Tudu mundu pa konpartilha. Pa tudu mundu konpartilha Pa tudu mundu konpartilha Tudu mundu konpartilha Tudu mundu konpartilha Mi N ta faze live Mi ki ta Nhos obi Mi N ta faze live Mi ki ta Mi ki ta ben Ki ta ben skrebe tudu koiza Mi ki ta papia Mi ki ta filma Mi ki ta sta li xintadu Anhos nhos ta sta na nhos tilifoni Só pa compartilha Live é só pa compartilha Compartilha, compartilha Pa compartilha, compartilha Porque nu sa ben salva PAICB Nhos obi un koza li Ka ten un partidu na mundu ki ka ta dipende di povu Só pa nhos tene noson, ok? Gentis, nhos compartilha Para li pamodi N sta só ta compartilha ma nen Gentis, kel-li é afronta propi Nhos para li, gentis Nhos para li pamodi kel-li é afronta. Konpartilha, nhos pode blokia live, nhos faze kuzê ki nhos krê. Pa konpartilha, konpartilha gentis, konpartilha. N krê odja, N krê odja, N krê odja algen na live ta konpartilha. Nhos oe kantu konpartilha ki dja N skrebe. Nhos oe kantu konpartilha ki dja N skrebe. Pa konpartilha, kela ke pa nhos faze. Pa konpartilha, nhos konpartilha live, konpartilha live, gentis. Para N poi keli, ke grupu. Agora N sta ben kumesa live, ok? Agora N sta ta ben kumesa live. Gentis, N sta ben kumesa live, nton nu para li, nu en papia. Pamodi Cabo Verde é di nos tudo é para todos ok Djentis nhos compartilha ok para li n poi na live ke pa n podi assisti live ok djentis nhos obi nhos compartilha djentis nu en kumesa live e PAICV antis di ileison autártika, paicv ka tinha kel vós ki tene dispôs di ileison autártika. Nos tudu ki sta li, nu ser rialista, purki i ki sta en kiston é futuru di Kabu Verdi. Ki sta en kiston é futuru di Kabu Verdi. Ningen ka pode para-nu, ningen ka pode kala-nu. Ka ten nun partidu, ka ten nun pulítiku, ka ten ninhun guvernantis ki ta para-nu pa nu luta pa Kabu Verdi. Pamodi anos é kabuverdianu, nu ten es direitu. Nton, paicv, antis di autarkia, paicv tudu staba finkadu Rabulisu na Facebook, tudu kel koiza, Praia para todos. Ki Ulisses fla ki vamos tomar praia custe o que custar. Televizon e jornal, rádio, Facebook, post, tudu kampanha foi fetu baziadu na vamos tomar praia kustu ki kustar, na undi ki dislokadu un un ministru di dos pasta, di kultura y tanben di mar, pa ben konkore ku Francisco Carvalho pa pode toma Praia kustu ki kustar. Es disloka un mudjer di enbaixador di Kabu Verdi di Purtugal pa Praia pa ba ser prizidenti di asenbleia. Gentis, verdadi ten ki ser dita. Es autarkia, antis di ileison, era tudu foku postu na vamos tomar Praia kustu ki kustar. I Francisco Carvalho staba na pájina di tudu algen, na jornal di tudu algen, na tilivizon tudu dia, se nómi ta kóre pa li, ta kóre pa la, ta da pa li, ta da pa la. Kuzê ki ta kontise? Até houve uma un pequeno manifestason kontra Kanbra di Praia na kanpanha ki ba tomadu txabi na Kanbra di Praia. Nunhun Kanbra di Kabu Verdi ka ba tomadu txabi. Nunhun Kanbra di Praia ka ba rabidadu kontentor. Nunhun Kanbra di Kabu Verdi ka ba metedu lixu dentu di Konselhu. Nunhun Kanbra dentu di Kabu Verdi dadu dinheru sima kel ki dadu dentu di Praia. A. Nunhun Prizidenti di Kanbra o i ku Munisípiu tivi afronta ki Praia sufri. Ki sufri é ka so Francisco, ki sufri é populason di Praia. Tormentu purki Praia kera tudu. Son Filipi staba normal, Santa Katarina di Fogu staba normal, Musteru staba normal, Son Visenti staba normal, i Santu Anton staba normal, Mai staba normal, i tudu kes interior, i Sidadi Velha staba un kuzinha, mas staba normal, i Órgãos staba normal, Son Dumingu staba normal, Piku staba normal, Santa Katarina staba normal, i Tarrafal staba normal, Calheta staba normal, Santa Cruz staba normal, São Nicolau, tu, kes tudu nos kama sta normal. Tudu konselhu di Kabu Verdi antis di ileisons staba ku normalidadi. Uniku konselhu ki ka staba ku normalidadi era Praia Maria, nos praia para todos. Gentis, si N ten razon, nhos da dedu pa altura. Konpartilha, gente. Gentis, si N ten razon, nhos da dedu pa altura. Si N ten razon, nhos da dedu pa altura. Gentis, nhos obi li. Si N ten razon, nhos da dedu pa altura. Si N ten razon, nhos da dedu pa altura. N kre odja tudu mundu li ta da dedu pa altura si N ten razon. Enton, PAICV staba fundamentadu maior priokupason di PAICV ou di Kabu Verdi, é ka PAICV, era nos Praia Maria kapital di Kabu Verdi. Ok? Tudu algen sabe kel-li. I tudu imigranti i guvernu di Kabu Verdi tudu disloka pa rabenta ku Praia. Es poi Praia, Praia foi un ataki ate na parlamentu. Nu ka odja un kanbra munisipal atakadu na parlamentu. Praia atakadu ti diputadu na parlamentu. Prizidenti i primeru ministru kopia trabadju di Francisco, ba faze kaza di banhu na otus kaza na Praia. Agora, mo ki guvernu ta faze kaza di banhu na Praia? Prugrama di faze kaza di banhu. Si kaza di banhu di responsabilidadi Francisco ki inisia prugrama, guvernu ba faze o mesmu prugrama pa pode inguli Francisco. Francisco, kel li é antis di ileison. Gentis, nhos obi, N sa ta, N sa ta enkuadra nhos pa nu pode ben salva PAICV. Ok? Gentis, live ki N ta faze É live spiritual, é ka live di intelektual, é ka live di algen intilijenti nau, é live di algen ki ka ba skola pa pode intende situason, purki ningen ka sa ta ben liga koitadu la di baxu. Kel-li ki é maior prubléma, koitadu ta ligadu so na óra di ileison, di kanpanha ki ta batedu koitadu na pórta, dispôs é 4 anu, 5 anu ka ta txigadu na pórta koitadu. Nton ami N sta li ta aguenta koitadu. Pa tudu imigranti ki sta na stranjeru, si ki bu ka sa skrebe bu ta intende. Nton, Francisco Carvalho tinha várius prugrama. I Francisco Carvalho distruídu txeu obra ki Francisco faze. Es tra sinalizason, es asalta kau di so, di Mar, so, i, i São Martinho Pikenu, ah? E, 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 es, e, e, mo ki ta fla? Es leba Francisco, es fitxa Kâmara Munisipal, es toma konputador, Es ka dexa funsionáriu trabadja, es ba ta odja. Es leba Francisco tribunal 5 bes. Guvernu di mpd leba Francisco Carvalho pa tribunal 5 bes. Es poi tilivizon, es poi rádiu, es djunta tudu ses kumunikason susial pa rabenta pa es toma praia kustu ki kustar. Kes otu kanbra staba tudu ta durmi. PICV sta tudu ta durmi. Es sa ta trabadjaba mas na sombra di praia. É ka kiston pamo na mai ka sa trabadjada, na fogu ka sa trabadjada, na ninhun ilha ka sa trabadjada nau, mas kel lumi, kel bomba era na praia ki staba. Agora nu ben analiza. PAICV ka sa ntende un koiza inpurtantísimu. Kel PAICV antis di ileison sa ta kre muda pa fika un otu PAICV, na nha pontu di vista, dispos di ileison. Gosi nu ta ben odja un PAICV ki kenha ki ta ben luta pa mostra pamodi es ki salva PAICV ou kes kabesons di PAICV ta ben parse di frenti komu labanta bandera. Muitu ben, rei ka ta briga. Rei nunka ka ta briga. Rei ta sta la na última linha, tras di última linha. Óra ki ganhadu, ta abridu kaminhu tudu. Rei ta ben ku bandera pa ben mostra pamodi el ki ganha. Rei nunka ka ta briga. Ki ta briga é kel primera linha, sugunda linha, tersera linha. Soldadus ta móre monti. Ka sin? Rei nunka, si, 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 si reinadu sa ta perde, si kel si reinadu sa ta perde géra, rei ta fujidu ku el pa ka matadu rei, pa pode mantén kel korteza, kel reinadu. Nton, kuzê ki ta kontise? Francisco Carvalho, ki staba frenti di PAICV duranti es autarkia na ileison. Djentis, N sta sertu o N sta eradu? Djentis, N sta sertu o N sta eradu? Nhos risponde-m. N sa ta odja li pa un sinhor sta da dedu pa altura. Si N sta sertu o N sta eradu? Francisco Carvalho, ki era linha di frenti di PAICV na es autarkia. Gentis, nhos di PAICV, Rui Semedo, Janira, nhos tudu, nhos ten konsiensia. Eli, we cannot deny the truth. We cannot deny the principle. We cannot change the principles. Nu ka pode ignora verdadi i nu ka pode ignora prinsípiu i nu ka pode muda prinsípiu. Nton, Francisco Carvalho, durante autarkia, kanpanha pa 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 autarkia, di tudu konselhu era Francisco ki staba la di riba ta briga ku guvernu di Kabu Verdi. Tudu kanpanha, tudu imigranti, algen di mai ta briga pa, pa kel di MPD ta briga ku Francisco. Ma mi di mai, N briga ku algen di mai, N fla si, ba sabi di mai. Kel otu, algen di Fogo ta briga pa Praia, algen di mai ta briga pa Praia, algen di São Nicolau ta briga pa Praia, kes ki é di MPD. Tudu algen di tudu konselhu ta briga kel ki é di MPD pa toma Praia. Kel-li ki éra fokus di kanpanha duranti autarkia. Tudu imigranti, tudu algen sa pensaba na Francisco. Rui Semedo ka staba la ta parse, Nuias é na Fogo, Janira ka sta la pa parse, João Batista ka sta la pa parse, ninhun diputadu. Li é ka géra. Gentis, ten un koiza ki kabuverdianu ten prubléma ti ku mudjer ku maridu. Bu ka pode papia verdadi. Si mudjer fla maridu si, no, bu ka pode sa ta ba bar ba bebe. Kel ora é géra dentu di kaza. Pamodi mudjer ka pode fla maridu kel-li. Kabuverdianu ki ta poi géra. É própi ignoránsia di kabuverdianu ki ta poi géra. Alex ka sa poi géra, nau. Alex sa ta faze un análisi profundu ki é pa tudu povu pode ntende purki nos ki staba li. É nos ki staba li. Abo partidu ben atxa Kabu Verdi, partidu ta bai, Kabu Verdi ta fika. Abo Kabu Verdi é frenti di partidu, povu é frenti di militanti. Ka ten ningen más inpurtanti di ki na un país di ki povu di kel país. Nton, durantu es autarkias ki staba frentu di Kabu Verdi é Francisco. Ti Ulisses Francisco pô-l na txon pamodi Francisco bate-l en termus di popularidadi. Por enkuantu ki Ulisses sa ta ataka Francisco pa distrui Francisco, Francisco sa ta kreseba kel, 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 kel ataki du MPD e fortalese nomi di Francisco pa txigaba na boka di mas kabuverdianu. Algen di UCID sa da korda Francisco, algen di PP akorda Francisco. Tudu algen di bon sensu sa fla no, es guvernu kre distrui Francisco Carvalho. Porque ora ki N fla-u distrui Francisco Carvalho, porque era el, é el ki ba xinta na tribunal 5 bes. Ti inda e tene kazu pendenti a tribunal. Pamodi es ka konsigi prova y es tenta digridi, digrimi se imajen, porque para alén di Francisco fla ki el so el é ka ningen, pamodi kanbra, ekipa di kanbra, Tudu es, es trabadja pa un praia y pa un Kabu Verdi para todos. Kel é Francisco ki fla. El, el so y ka ningen. Agora nu ben odja. Kel é antis di ileison. Nu ka odja úniku presidenti di Kambra ki ben live na Voz di Povo é kenha? Nhos skrebe. Gentis, ami N fla nhos ki es kanal é un kanal finkadu, ka ten pulítiku ki ta da es kanal li na txon. N faze live, N konvida tudu algen di PAICV, N konvida tudu prizidenti di PAICV, N konvida tudu kes algen influenti di PAICV. Nunhun ka ben live. Ki ben live é so Francisco Carvalho. Txiku, nu fazel mas bunitu, so Txiku ki ben live na Voz di Povo. Nuias ka ben, Nelson ka ben, Maika ka ben, Sueku ka ben, kel di Somada ka ben, i kel otu, kel otu di Son Domingos ka ben, di Mai ka ben, nunhun di Mai, kel dia di live es staba la na Alcatraz, Mai ten prublema, Mai ten prublema ti dimas. Nton, na ora di faze live el staba na se kanpanha, ok, kel dia ki nu marka, el ka ben, ma muitu bon, N ta ntende, nhu nota. Mas nunhun prizidenti di kanbra ka ben da rostu pa ben papia ku povu. Ok? Nunhun prizidenti ka da rostu pa ben papia ku povu. Agora, nu tene un géra li sin nos ku pulítiku. Pulítikus di Kabu Verdi ten ki kumesa liberta ses menti, purki menti di pulítikus di Kabu Verdi é un menti pobri. Es pode graba. Es ta xinti ton grandi ki es ka ta ben live di Voz di Povu, pamodi es é grandi algen. N ten ma nomi ku moku des. N ta ba Holanda ou Fransa, un kalker país du mundu ki ten kabuverdianu, nu ta nu ta dixi di avion, tudu algen ta kóre pa mi, ka ta kóre pa es. Nhos sabe kel-li? N ba Fransa, un enkontru ki es faze, nhos obi ben li, un enkontru ki es faze di Kabu Verdi Expo, staba tudu menbrus di guvernu, uniku meza ki mundu djunta pa faze fotu, pa kunpra pesa, pa papia ku mi, e ku mininu, e ku mai, e ku avó, e ku foi ami dja nen ka ami inda ben pa mantinha algen na meza pa toma konta pamodi N ka ta konsigi atendi mundu. Ten algen ki fla-m, Alex, N ben li pamodi bo. Ten algen ki sai la di Lixenburgu, N ben li kel inventa li so pa N ben konxe-u, pa N ten un pesa di bo. Abo é nos Cabral, abo é nos kel-li, kel-la. Ami é ka partidu. Ami, ami é ka un grupu di partidu. Ami N ka ta sta na parlamentu ku tilivizon pa promove-m, pa rádiu promove-m. Kel-li é konsiénsia ki N ten. Ma ami é ka ningen, ami é igual a tudu algen. Pa ningen ka ben pensa ma N sa pinta papel di grandi, nau. Ma verdadi é pa fla, ok? Nton, N konvida tudu reprizentantis di PAICV, di mpd N fla pa ka ben ninhun. Pamodi ninhun algen di mpd ka ta ten koraji di ben live ku mi. N konvida Maika Lobo, e ka ten kodjon di ben live ku mi. Maika, N ten gana, nhos pidi, N ta torna faze un pididu pa Maika Lobo ben un live na Voz di Povu. Kel Maika Lobo ki sta na Merka, ami N ka kontra el nau. Ami é kontra se ideolojia, se manera di di faze pulítika. É ka kontra se pesoa, é manera de faze pulítika. É txoma-nu di talibans nos ki é ativista. Nton, ki ben pa voz di povu é so Francisco Carvalho i un vereador di Lisel ki txoma un kuza si Monteiro, Becker Monteiro. Gentis, ami N sa fala verdadi. Nunhun pulítiku ka ben pa live. Ami N da apoia PAICV geral, ma ami N sta fokadu na praia. Ok, kel é na kanpanha. Nton, tudu algen di PAICV fika ta fla Alex se prugrama é bon i el ta apoia, el é algen más ativu, el tudu dia ten. Kada algen ta papia di se manera. Ok, kada algen ta klasifikan di se manera. Algen di PAICV ki éra kóntra mi fika ta konpartilha nha live, fika ta taga algen. Tudu algen ta skrebe PAICV, Alex, PAICV, Alex sa ta mostra, sa poi lánpida, Alex é eroi, Alex é kel-li, Alex é kel otu, Alex é kel-li, Ale, pa li pa la. Voz di povu, voz di povu, voz di povu. Tudu mundu, tudu, tudu lugar, voz di povu. Dispôs di ki PAICV ganha, ka? Kes ganha kes autarkias, Francisco ganha tanbê, tudu es es ganha. E é un trabadju di tudu kabuverdianu. N sa ta inkuadra nhos pa nhos pode intende ben kuzê ki N sta nel. Vitória di PAICV é trabadju di tudu kabuverdianu i di tudu ativista ki staba kóntra sistéma di es govérnu. É ka PAICV ki ganha nau, é povu di Kabu Verdi ki ganha. Agora, kuzê ki sa ta ben parse evidenti, PAICV ten se prizidenti, PAICV ten se visi-prizidenti, PAICV ten se kumitiva, se delegadus, kes pesoas di frenti, ten ses diputadus, es ten kel elite di PAICV, elite signifika kes jentis di puder, kes ka frentis di PAICV. Gosi li é pa tudu Representantes di PAICV abrasa povo. N sa ta ben go poi lanpida. Gentis, pa N kumesa go live. Dja N ka faze tudu introduson. Ago gosi go N sa ta ben go pa nu salva PAICV. N sabe ki es ta fika preokupadu, es ta fla, Mo ki Alex ta fai ta salva PAICV? Sin. Abo, kantu ora di vota nu ka salva Kabu Verdi di mon di bandidu ku kuruptu na kanbras munisipais? Na tudu kes kanpu, bo nos tudu nu luta. Abo tudu kabuverdianu ta luta, luta pa tra kanbra munisipal di mon di PA, di mpd. É ka Rui Simedo, é ka, é ka Nuias, é ka keli nau. É tudu algen, ainda ki Nuias era reprezentanti di Kamara di Son Filipe pa konkore, ki pô-l é povu di Son Filipe. É nos tudu, pamodi live ta da pa nos tudu. Ti algen fla, Alex, faze live di Nuias. N fla, nau, dexa Nuias sima sta, purki Nuias sta forti, nu djobe kel ki sa ta atakadu mas. Ami é kel-li ki foi nha opinion. Ami N ka ba tra, N faze un dia ki N papia di live di Nuias, un dia só, pamodi el é un prizidenti ki ka mesteba N faze, N trabadja pa la pamodi el é sta sertu pa ganha. Ma mi nha foku era Praia ki era inpurtanti, purki tudu ataki era Praia, é ka, é ka Son Filipi. Tudu ataki di mpd, guvernu interu dixi riba Praia ku bonba, bonba atónika pa spludi Praia. Governo di Ulisses foi um bomba atónica pa spludi povo di Praia, porque ta refleti tudo Cabo Verde. Ok? Nhos odja. Si Ulisses ganhaba Praia, tudo Cabo Verde ta staba dibaxu di kel kambra di Praia. Si kre é só kambra di Praia. Mas si Nuias perdeba São Filipe, era só São Filipe. É ka ta ten reflexão na Maio, na Boa Vista, kre, é ka ten reflexão nem na praia, é ka ta ten. Mas kel di praia ta ten reflexão na tudo konselho de Cabo Verde, na Estado e na governo de Cabo Verde. Ok? Nhos tudo nu tene konsiensia di kel-li, gente. Nhos sta di konsiensia. Agora, kuzê ki N ta preokupa é ki kuandu PAICV ganha, agora N sta ben poi lánpida li sin i ali na tudu algen konpartilha, tudu algen nhos konpartilha, gente. Kantu nu ganha, é ka PAICV ki ganha. Kuandu munisípiu, povu, imigranti ki paga dinheru pa algen vota na kandidatu di PAICV, pamodi txeu imigranti manda más dinheru, da prenda, ajuda, txoma na tilifoni, nu faze un kanpanha. I tanbe povu na Kabu Verdi ka kria mpd, nu tinha ki koreba kes, nton nu djunta tudu i PAICV ki era barku Ke kandidatu ki sa konkoreba pa kanbra. Abo si tudu povu pustaba na UCID, PAICV ka ta ganhaba. N ten razon o N ka ten razon? Nhos intendi perkursu kuzê ki N sa ta fla nhos? Si PAICV, si povu di Kabu Verdi apustaba moku na UCID, PAICV ka ta ganhaba ku se militanti. Pamodi se militanti é dos grãozinhu di téra na mundu. Militantis di PAICV é poku i nen tudu militanti ka staba kontenti talvês ku ses kandidatu. Má nos ki é povu, anos nu sa ta difendeba nos kumunidadi, nos konselhu. Anos nu ka sa difendeba partidu. Nhos to, nha di, el, nhos obi, nhos obi muitu ben kuzê ki N sta papia ku nhos li. Kaba N sta ben pega PAICV. Nhos obi muitu ben kuzê ki N sta ta fla nhos li. Purki é povu ki ganha so ki era PAICV ki povu ki ten mas é moda republikanu dimokratiku Biden Trump ganha Biden ben ganha Trump torna ben ganha ma ki vota é povu é ka dimokratiku ki sai di riba é ka republikanu no é povu na Merka ki disidi nton na Kabu Verdi é o mesmu sistema ki na Merka nton nu opta tudu komu PAICV é partidu mas grandi Nton, nu da paicv un kredibilidadi. É ka pamodi paicv sa trabadjaba ben na opozison. Pamodi paicv na opozison, opozison na Kabu Verdi ka ta trabadja. Kuze, kuze, kual é papel di opozison na Kabu Verdi? Nhos responde-m. Nen guvernu ka ta trabadja konta más go opozison. Ok? N ka sa ta tra Kredibilidadi di kes reprezentanti di paicv ki fika na paicv, Rui Semedo, tudu kes djentis di paicv. N ka sta tras pamodi es es fika la. Sima u Cid tinha di ses, tudu tinha. Ma so ki paicv komu é un partidu istorial, PAICV é un partidu ki ben di dentu di PAIGC. PAICV é un partidu ki ten algen ki ki é konektadu ku géra, luta, stória di Kabu Verdi. Purki PAICV é partidu más antigu di Kabu Verdi, purki é sai di dentu PAIGC. Nhos sa ta odja un kontinuason. Nton PAICV kria, nton kuzê ki ta kontese? Povu di Kabu Verdi ka sta kontenti ku guvernason di Ulisses Correia Silva i anos ativista ki ta faze live, nhos ki ta sisti live, ki ta konpartilha, ki ta skrebe, ki ta faze post, nos tudu nu opta a da PAICV es konfiansa. Anos nu presta un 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 nu presta un sirvisu sen retornu di pagu. Anos nu ka ta resebe pamo PAICV ganha. Povu di Kabu Verdi, mi sa ta poi nhos pa nhos oia valor ki nu ten. Anos nu ka ta resebe un sentavu pamo PAICV ganha. Ki ta resebe é kes funsionárius di Kâmara, kel ekipa ki ta ba entra i PAICV ki ta ganha purki kada votu ten un kustu. Kada votu ten un kustu ki é 500, 500 skudu ô kuzê di kada votu. Nton é un monti dinheru ki sa ta entra pa PAICV. Abo PAICV ganha na kusta di povu. Pamodi kel dinheru di votu ki ta kontadu é pa é pa partidu. Txentes, nhos obi se N sta fla nhos? Abo PAICV ganha un montanha di dinheru ki es autarkia. Purki di kada votu ten un presu. Anos nu pa nu da PAICV ganhu, kaba nu da PAICV dinheru, kaba nu da PAICV autonomia di administra konselhu, ki orsamentu di stadu ta ba dadu pa es, es kontrola. Nton povu di Kabu Verdi ki é maior vitória di es autarkia ki ovi en Kabu Verdi. Ok? Agora nu enpara go. Ami, ami n kre poi so pa nhos pode intende ben, porque es, es vídeo li pa ka fika konfuzu. Porque ami n ka sa ben traze géra na PAICV. Ami si n luta pa PAICV ganha, agora n ta traze géra pa PAICV? É ka pamodi PAICV dja ganha 250 skudu, sin. Padás di Melia fla kada votu é 250 skudu. Nhos imajina kantu votu. So na Praia nhos faze kel 11 mil di diferensa ki Francisco ganha, nhos multiplika 11 mil pa 250 skudu, nhos oia kantu dinheru ki entra. Agora nhos poi ku kel 25 mil ki Francisco ganha, nhos poi kel otu di tudu konselhu nhos ta odja, ok? Nhos oia kantu dinheru ki PAICV ganha. Agora, kuzê ki ta kontise? Nes mumentu di ki PAICV dja ganha, ki povu da-l konfiansa, ago nu kre papia go kuze ki PAICV ta da povu. Nhos para nhos rifliti povu di Kabu Verdi. Kuze ki PAICV ta da povu? Dja nu da-s, ago kuze ki nu ten en ritornu? Gósi li nu tene un legislativa ta bate na pórta, 2026. PAICV, nu poi PAICV ben puzisionadu. PAICV ben puzisionadu na undi ki el toma 15 kanbra. Nunka PAICV na stória di Kabu Verdi tive 15 kanbra. É pela primeira vez. Ki povu sa ta da paicv 15 kanbra nen ku José Maria Neves na primeiro ministro paicv nunka tinha 15 kanbra so pa nhos tene noson ka sin sta klaru nton povu di Kabu Verdi tudu trabadju ke nos nu fazi tudu nos ativista di facebook pamodi ativista é txeu É ka só ami, Manuel i i Adalberto i Olavo, kel ki es poi Helena Fontes, ten mas un algen si. Mas un algen si ki es poi, ten Bela Veiga, ten ten Yuka, ten ten Onda Amarela, ten tudu, é tudu, é, é tudu algen. Anhos, anhos ki sta na live, tudu algen ki ka kria es governu, ki ta odja live, ki ta odja post, ki ta skrebe, ki ta komenta, ki ta konpartilha, abo é parti des spiritu pa mudansa di Kabu Verdi. É ka nos no, mi bu ka misti, txeu algen às vezes óki N fla si, N fla onti na live si, porque mi ki traze es kiston di ospital, parse algen ki fla, nau, é Rui Semedo. Gentis. Ano nu ka sta li na konpitison no. Ami N papia kela purki kel koiza sta skisidu, e sta botadu. Ki ti Olavo dja ben pa es lebal parlamentu dispos di ki N torna fazi live, es lebal parlamentu, N da riba del tudu dia, es lebal parlamentu, Olavo ben papia di ospital pamo kel orsamentu ka tinha, ki dinheru di 150 ki es ben papia. Ma nu dexa kela pa la, pamo mi N ka sta li na konpitison si Rui Semedo ka keli o ka kel otu o ka kel otu, ma ki sabi na live e mi ki trazel pa live. Ki traze es kiston li pa live é mi ki trazel, ki traze video, ki traze koisa, ok? Ki povu sabe. Ninhun povu ka sabia, ok? Ningen ka sabia. Ki sabia é es ku es, talvez. Ok, nu odja. Nu para li nu pensa. PICV dja ganha eleison. Agora keli ki é pergunta, kuze ki PICV ten di da povu? Povu, kuzê ki nhos ta spera di PAICV? Xa-m bebi agu un kuzinha pa N kumesa live li si mi. Gentis, gentis, nhos ka risponde. Nhos ka risponde inda. Kuzê ki nhos ta spera di PAICV? Kuzê ki povu ki vota na PAICV sa spera di PAICV? No, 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 gentis, ami N kre obi, gentis, ami N kre obi un pergunta. Abo bu ka pode da pa bu ka ten nada en troka. Kel-li ki é pergunta. Ami N kre pa, pa nhos menti funsiona. N kre pa menti di kabuverdianu funsiona. Purki é ka sô da-l vitória, abo dja dja bu kaba. Abo dja bu ka ten un valor, abo dja bu ka ten un konprimisu, e ka ten nada. Nau, é ka si nau. Kuzê ki nos ki faze tudu trabadju ki PAICV poi MPD na txon, kuzê ki nu sa spera di PAICV? Ya Maria Batista, sorry, disculpa-m kel dia ki N fla bo é falsu, ma é txeu pájina falsu ki es ta faze-m, ki es ta ataka-m. Gentis, nhos responde-m, kuzê ki nu sa spera di PAICV? Nu sa spera di un PAICV unidu, nu sa spera di un PAICV dimokrátiku, nu sa spera un PAICV ki ta trabadja sen interesi própiu, Nu sa spera di un paicv sen korupson. Nu sa spera un un paicv ki ta ama se povu pa tra pa poi agua na kaza di algen na kes munisípiu, pa poi korti di banhu, kes prugrama ki Francisco tinha dentu di Praia. Nu sa spera di paicv ku un midjor lideransa pa midjor pusível lideransa pa konkore pa legislativa, é li ki live ta ben fika. Nu sa spera un PAICV ki ta ben ganha ileison. Nu ta spera un PAICV ki ta ben traze-nu avion di volta. Nu sa spera un PAICV ki ta traze-nu saúdi di volta. Nu sa spera un PAICV ki ta traze-nu barku di volta. Nu sa spera un un PAICV ki ta traze-nu trabadju i kondisons di jovens ten más oportunidadi. Nu sa spera un PAICV ki ta traze-nu justisa. Nu sa spera un PAICV ki ta traze-nu benefísiu pa tudu kabuverdianu. Nu ka sa spera un PAICV ki ka sta altura di nos spektativa. Nu ka sa spera un PAICV ditador. Nu ka sa spera un PAICV manipulador. Nu ka sa spera un PAICV na undi ki ta ten konflitus internu pa es faze kuzê ki es es kre. Nu ka sa spera un PAICV ki ta bandona povu. Nu ka sa spera un PAICV pa faze o mesmu ki MPD faze ku povu di Kabu Verdi. Purkê? Purkê PAICV, nhos obi muitu inpurtanti, purkê PAICV ten ki ntende ki es konjuntura atual di Kabu Verdi é totalmenti diferenti na 2020. Kel Kabu Verdi, oh Tony, ka bu ben diskuti na nha live ku algen. Tony, dizimola Tony. Abo é úniku algen di MPD ki ta ben entra na live. Bu ta ben briga ku tudu algen, ma bu ta briga ku mi, bu ta briga ku algen. Tony, Tony, Tony Montana, ka bu ben briga na nha live, mos. Ka bu ben briga na nha live. Abo se pa si ka bali, men. Ano nu sta li ta papia di PICB, bo é MPD, ba bu kaminhu, dexa-nu, dexa-nu nos ku nos, men. Tony é nha primu, gente, é nha primu di sangi. Dexa-nu nos ku nos. Ok. Nton nu kre un PAICV ki sta altura di kel mentalidadi di movimentu síviku ki nunka izistiba na Kabu Verdi antis. Antis nu sa ta preparaba terenu, nu sa ta sufreba, nu sa tudu koza, ma gosi li kabuverdianu sta más sklaresidu, lánpida dja foi postu na menti di kabuverdianu. Imigranti prinsipalmenti dja nu sabe ki nos é ka kel ki es mostra-nu pamodi nos é pulítiku nunka dexa-nu ser kel ki nos é, ki é puténsia di Kabu Verdi, ki é oksijéniu di Kabu Verdi. Família déntu di kaza sabe nos valor, ma na parlamentu ô na sistéma pulítiku ô na lei ki es ta kria, tudu kel koza ki es ten di, di guvernason di Kabu Verdi, imigranti é sénpri penalizadu, imigranti é sénpri ta sploradu, imigranti é sénpri ta robadu, imigranti é sénpri ta, imigranti é ignoradu. I óra ki imigranti é ignoradu, Kel família ki sta dentu di kaza ki sabe valor di imigranti, nton logu família ta fika kada vez inda pior. Purki pa imigranti da kel ki ten di da Kabu Verdi, Maria Batista, Maria Batista, N sa pidiu bo ku Tony dizimola, ka nhos ben diskuti na live. Nhos é ka nu ka sa ben pirdi tenpu ku ben odja nhos kumentariu li. Ka nhos fazi kela nau. Si nhos kre diskuti, nhos entra nhos dos, nhos a fika na pájina, nhos manda mensajen privadu, si kre nhos da ataki. Ningen ka ta sabe di nhos. Nhos ta fika nhos ku nhos. Ago ben entra na live, algen akuza sériu, ben fika ta akuza kel-li ka fixi. Dexa pa la. Nhos dexa pa la. Nu foka na kel PAICV li ki nu sa ta, ki, ki nu sa, ki povu di Kabu Verdi ki sta li pa poi lanpri pa nu spera kuze ki, kuze ki PAICV ten di da-nu. Anos é kel-li ki nu sta na el li. Ano nu ka sa ta ben obi ku presidenti di paicv, ku visi-presidenti di paicv, ku diputadu di paicv, ku delegadus di paicv, di kenha ki for di paicv pa ben, pa ben, pa ben disidi kuzê ki anos nu kre nau. É ka si nau. Gosi li, dja nu mostra ki nu ten puder, pamodi nu poi u lixu na txon. Nu poi u lixu na txon, nu poi u o lixu na txon, nu poi u korpu lixu na txon, nton nu poi u MP lixu na txon. Nu pôs tudu na txon. É povu ki pôs na txon. Nton, bu sa ta stra, stra povu Ya, ka sa seita bus mensaji. Jairson Cardoso, é kel-li ki N sa ta, é kel-li ki N sa ta faze. N sa faze un linpaji pa povu. Povu, nhos obi un koza di povu. N ta, N ta kontinua na kel koza li. Nhos ntende kel-li, povu. Abo bu ka ten ki ser PAICV pa bu ser kabuverdianu. Abo bu ka ten ki ser NPD pa bu ser kabuverdianu. Bu ka ten ki ser di ninhun partidu pa bu da kontributu pa dizenvolvimentu di Kabu Verdi. Bu ten bu ten bu opinion própiu. Ate algen dentu di PAICV debe ten se opinion própiu. Bu ka pode sta pegadu na un partidu, si kre sa tonba, bu ten ki ta difende-l pamodi sa tonba. Mo MPD sta ki kes algen di MPD ka kre aseta. Modi ku un país tudu diskontroladu, abo bu ta fla país sta retu? Ami kel-li N ka ta persebe. Abo kel-li ki prubléma ku tene ku bo? Abo país, gentis, país, país nunka txiga kel situason li. Algen ta fla-m país sta dretu. Abo no nu sta li ta luta pamodi kel-li. Ago nu kontinua na kel di MPD, di PAICB. Povu di Kabu Verdi é ka un mesmu na 2020. Trabadju ki sa ta fazedu na online, e sa ta ten un inpaktu grandi. Sta un redi ki é blockchain ba spiritual, spiritual i korenti di konekson di povu di Kabu Verdi através di virtualidadi ki é di Facebook. Txeu algen ki ka ta interesa pa Kabu Verdi dja kumesa interesa pa Kabu Verdi. Txeu algen ki abandona Kabu Verdi dja nu torna resgata-s. É ka PAICV, é ka MPD, é ka pulítiku ki sa resgata algen ki abandonaba Kabu Verdi pa, pa, pa nu torna ben preokupa ku Kabu Verdi. Nau, é nos ki ta sta na live, prinsipalmenti nos ki ta sta na live, ki ta, ki ta faze post, kes ativista, tudu algen. Nu ta traze notísia, pamodi tilivizon di Kabu Verdi ka ta funsiona. Tilivizon di Kabu Verdi nunka traze algen pertu di Kabu Verdi. Tilivizon di Kabu Verdi é un instrumentu pulítiku. Jornalista é ka kulpadu pamodi e ten un sistema muntadu. Agora, kuzê ki nu sa ta ben papia di salvason di PAICV? Xa-m para li, xa-m tra xapéu propi. Pamodi kel-li é mutu pizadu. Xa-m panha vídiu, N ben poi. Djentis! Dja nhos intende rasiosinu di live, ka sin? Nhos para li. Rasiosinu di live dja nhos intende. Nu obi kel entrevista li. Momento que dialogar com muitas pessoas. Vou ter que falar com muitas pessoas, membros da direção, militantes, não membros da direção, antigos dirigentes. Eu vou, eu ter, terei que falar com muitas pessoas para criar as condições para que a solução seja uma solução construída. Eu repito e reafirmo esta palavra, uma solução construída, construída por todos. Uh, por isso, uh, eu estaria, digamos, a defraudar uh, os meus pares, os meus colegas e até os meus militantes se não passar por este processo de construção e falar antes, eh, apesar de. Gentis, N ta torna ripiti es entrevista li, ma mi N sisti entrevista ti fin. Agora, é só kel padasinhu li. Terei neste momento que dialogar com muitas pessoas. Vou ter que falar com muitas pessoas. Rui Semedo fla, Neste momento vou ter que falar com muitas pessoas. Gentis, N ka sta li antis di N kumesa faze leitura di Rui Semedo kanta pa nuias. No, tudu algen txoma algen di PAICV. Nhos poi algen di PAICV. Nhos tag nomi di algen di PAICV, nhos konpartilha live. Pamodi gosi li, kel live li go, sa ta ben entra profundu, nu ten ki ten kuidadu na kuze ki nu ta papia. Pa nu pode, purki nha objetivu é menti di kabuverdianu. Nha objetivu é ka menti di Rui Semedo ô di PAICV. Nha objetivu é povu di Kabu Verdi pa nu dexa di ser sima nos éra antis. Ok? Rui Semedo fla ki agora e e ten ki ba papia ku várius algen. Sim, e ten razon, e prizidenti di PAICV. Mas PAICV, Rui Semedo, PAICV ben di un vitória ki nunka nhos tive na nhos vida. PAICV ka ben di dirota. Gentis, N sa sertu o N sa eradu? N sa ta odja ki kes kabesas di IPA i CV dja kumesa trapadja. Na nha entender, N ten nha opinion. Djentis, ami é livri pa N papia nha opinion. Mi N ka sta li pa géra. É ka pamodi N sta da un opinion ki N sta poi géra. Ki ta briga nton é bo, é ka mi, purki ami N ka, ami N ka pega-u na mon, N ka da-u soku, N ka faze-u nada. Mi N ka roba-u, N ka debe-u. Nton, Rui Semedo fla ki el ten ki falar, ten ki ten konversason ku muitu algen, muitu kili kila. PAICV, nes mumentu li ka mesti papia txeu, ka mesti drama. PAICB ben di un vitória. Modi ki un partidu ta ben di un vitória, ago bu sa ta ben pensa pa bu kria un dramatizason di vitória Ami kel-li N ka sa ntende, nton kuza sta mariadu. Nhos risponde-m, djentis. Djentis, nhos risponde-m. Rui Semedo, Nuias, kanta poi nuias, nhos ten ki rilaxa spiritualmenti. Mi N sa fala nhos en termus spiritualmenti. Purki un é prizidenti, kel otu é visi-prizidenti. Ma nos povu Nos nu kre pa ten un PAICV renovadu, é ka pa konstrui un novu PAICV nau. PAICV ka meste konstruson, PAICV ben di vitória. Bo ki dia ki timi ta ganha, bu ta faze konstruson. Bu pode faze alguns remodelason, alguns kuzas ki pa fiksa. Agora, ki da entrevista E Rui Semedo parse na TV África ki Francisco ka bai pamodi kel tilivizon é un kanal di África ki é di guvernu di MPD. Ka ten un kiston no, mi N ka kontra Rui Semedo, mi N sa ta faze un análise. Por enkuantu povu. ka valorizadu, pur enkuantu ki mensajen ka sa txiga na kurason di povu, ka ten ninhun partidu ki ta ten prugrésu si povu ka sta inkluídu. Ka ten nun guvernu na mundu ki ta dizenvolve un país sen povu sta inkluídu. Nes mumentu li, Nau, para, ó Maria Batista, kalma, ten ileison interna, kalma. Anos nu sta forsa pa ileison interna propi, ten ki ten. Mi N ka sta papia kela nau, intende kuzê ki N sta fla-u. Nton, kuzê ki ten ki kontise? PICV meste obi tanben algen. Luís Semedo fla el ten ki fala ku tudu algen pa tudu pode konstrui kuza djuntu. Nton ami N sta li, kel-li é fala diretamenti. Ami N sta li ta fala diretamenti. Pamodi ami N ka pode papia pa povu di Kabu Verdi ô di militantis di PAICV. Nau, é ka si nau. Anos nu sta na rikonstruson di menti di kabuverdianu. PAICV sta na konstruson di soluson. Ma soluson go di kuzê si PAICV ben di vitória? Ami kel-li N ka ntende. Gentis, abo kaza ka ta txobe, porta sta dretu, janela sta dretu, lus sta dretu, agu sta dretu, kaza sta, sta ben xintadu. Abo bu ta ba, bu ta ba rinka tetu? Abo si tetu sta bon, si porta sta dretu, a non ser se pa luxaria. Nton, kuzê ki sta ta ben kontise na PAICV? Axu ki PAICV ten ki pripara, kes líderes ten ki pripara spiritualmenti. Pamodi líderes pulítikus di Kabu Verdi ka ten priparason spiritual. Líderes pulítikus di Kabu Verdi ka ta vive spiritualidadi. Es ta sta diskonektadu ku mundu suprior. Pa u ki es ta papia, pa u ki es ta spresa, ami N ta analiza-s. Bu pode ser advogadu, ma bu ka ten konhisimentu spiritual, bu ka ten konhisimentu di, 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 du mundu transcendental. Bu ka ta vive-l. Nton, bu ta kai na loukuras, bu ta kai na bus prazeres, bu ta kai na bus dizejus, bu ta kai na bus ignorânsias, bu ta kai na bu iguísmu, na bu ganánsia pa puder, bu ta kai na manipulason, bu ta kai na tudu kela purki bu ka sta konektadu ku ser superior. Nton, PAICV dja el podu un diamanti na mon. Dja el podu puder na mon. PICV ka ten nada di konstrui. PICV sta na bon kaminhu. Prizidenti ku visi-prizidenti ta fala na konstruson. Nau, PICV sta ben xintadu. É ka prizidenti i visi-prizidenti ki ta fla PICV sta mal. Nau. Nos nu ta odja, nu ten opinion, nu ten tudu, nos nu vota na PICV. Anos nu vota na PICV porque através di tudu movimentu ki foi kriadu, nu tive un konekson ki, ki anos nu ka pagadu. Ami N ka sa ba ser primeiro-ministru, ami N ka sa ser ministru, ninhun di nhos ka sa ba tra benefísiu en termus di puzison pa pa ba trabadja. Anos, prinsipalmenti nos imigranti. Nton nos vizon é un vizon spiritual. Porque nós nu sa ta odja nos família pa ten kumida, pa ten água, pa nu ten barku, pa nu ten avion, pa ten oportunidadi. Anos nu ka sa ta preokupa na puzison dentru di partidu. Nha vontadi pa PAICV ser midjor sta sima di kel ki Rui Semedo, di ki Nunes, di kes moku. Pamodi ami N ka sa ta ba faze papel di PAICV, N ka sa faze papel di ninhun reprezentanti, ninhun postu, ninhun dinheru, ninhun nada. Ami N sa ta luta di kurason sima pega arma ba géra na matu ku ka ta pagadu. Abo tudu algen ki ba tudu konbatenti ki ba briga na matu ka pagadu, ka tinha vensimentu pamodi es ba da ses vida. Pamodi kes otus go ki fika ta trabadja na kureiu, na na enpreza ou na indústria, na u ki for dentru di Kabu Verdi, na banku, ta resebe, kel otu ta na matu ta briga pa mata kabesa, ta matadu pa mo Amílcar Cabral, Amílcar Cabral ganha kuzê? Nton, anos nu sta li. N kre dexa es mensajen li klaru. Pa Rui Semedo, pa N pô-u lánpida na menti di bu kabésa. Pamodi djentis ta fika, djentis ta fika mesmu trapadjadu óra ki N ta pâpia ku kel puder li, pamodi kel-li, kel-li fala di spiritualidadi. Li é ka di skóla, nau. Li é ka pulítiku, nau. Li N sta fala-u di spiritualidadi. Rui Semedo, PAICV ka meste drama. Drama ta kriadu kandu ten spectation. When we are achieving expectation, we can go to deception if we don't achieve it. Kuzê ki N krê fla-u? Óra ki bu ta kria drama na un situason é pamodi bu tene spektativa. Dja bu kria spektativa, má bu ka ta konsigi alkansa kel bu spektativa i bu ta kaba ta kai na dipreson, bu ta kaba ta kai na diziluzon, bu ta kaba ta afeta bu konportamentu pamodi bu bu kria un situason ki bu kre alkansaba bu ka alkansa. Kel-li é un dizeju própiu. PAICV tene povu. Kuza más inpurtanti na PAICV nes mumentu li, kel é spiritual ki N sa ta papia ku nhos, kel é sabedoria mo kantu Salumon, Deus fla-l, Kuzê ku krê pa N da-u? Skodje kuzê ku krê N ta da-u, rei Salumon. Rei Salumon skodje sabedoria. Txeu algen ta skodje puder. É na sabedoria ki sta puder, na puder ka sta sabedoria. Nton, militantis di PAICV, nhos ten ki poi lánpida na kabésa, purki nhos é un algen inpurtanti nes mumentu. É ka prizidenti, nen visi-prizidenti, nen diligadu ki ta konstrui bu opinion. di partidu. Abo é un ser umanu, abo é un ser pensanti, abo é militanti di PAICV, ma abo é ka skravu di PAICV, abo é ka robô ku ta podu un xip ki bu ta ser telekumandadu. Bu ten bu opinion propi, é opinion. Bu ka meste briga, bu ka meste da ataki, bu ka meste koba, bu ka meste insulta. Ningen ka meste ben briga ku ningen nau. É sima na Merka, óra ki ten ileisons prizidensiais, ta fazedu ileison interna di dimokrátika i di ileison interna na republikanu. Sima Trump bai antis di bai ileison, sima un karker otu ki ta konkore. Ta fazedu ileison interna, kaba ta badu pa kel ileison externa. Rui Semedo i Nuias ten ki ntende kel-li. Nhos ten ki ntende kel-li. Kiston é ka nhos pensar. Kiston é ka nhos dizeju. Kiston é ka nhos vontadi. Kiston é Kabu Verdi. Purki é PAICV ki sa ta ben konkore pa goberna Kabu Verdi. Nton, primeru ki nu debe pensa é na Kabu Verdi. É ka ben tenta komu PAICV dja ganha, dja nu da PAICV un votu di konfiansa, Dja gosi anos nu ka ten opinion. Nau. É por isso ki N sa faze live. PAICV ou e ta tomba ou e ta ba gloria. Ten dos kaminhu a sigir. Úniku kaminhu ki ta leva-u via viabilidadi é sabi é kaminhu di sabedoria do Altíssimo. A verdade nos libertará. Nu bai más pa frenti. Kanta poi kel di Nuias. Nhos obi. Vou ter que falar com muitas pessoas, membros da direção, militantes, não membros da direção, antigo dirigentes. Eu vou, eu ter, terei que falar com muitas pessoas para criar as condições para que a solução seja uma solução construída. Eu repito e. Djents. Kuzê ku ta pensa? Fala ku militanti dja sta tudu faladu pamodi tudu militanti faze pilon di trabadju pa ganha autarkia. Fala ku delegadus, tudu delegadus sta ben faladu purki es ganha tanbê autarkia. Axu ki militantis y diligadu ki debe papia ku Rui Semedo, nau Rui Semedo ki debe papia ku diligadu y ku militanti. Si PICV ten 12 mil, nu para li nu pensa. Gentis, ami N sta traze konhisimentu di spiritu. Si paicv ten xa poi 12 mil militanti, un izemplu ka, oi ten mil militanti, e ten 25 delegadus i kes jentis la, e ten un prizidenti, e kenha ki debe papia pa kenha? Un prizidenti debe obi, sima e fla, e ta ba papia, ma e debe obi Ku maioria, e debe obi opinion di tudu. Rui Semedo é prizidenti di paicv, pur isu ki N sta fla nhos, menti di kabuverdianu atual é ka kel menti di kabuverdianu na 2020 i 2016, purki gosi nos tudu sta priokupadu dja nu rigresa pa Kabu Verdi mental ku interesi di transforma es tudu korupson ki ten na Kabu Verdi pa povu pode ten kondisons. Nu ka ta dexa nada na mon di pulítiku pa nu kruza mon pa la si nganu pa nen luta nau é ka si nau gosi di gosi li nton Rui Semedo foi ten ki e ten ki papia ku tudu kes diligadu ora ke ba papia ku tudu kel diligadu e ta obi tudu kes diligadus evidenti muitu bon mas Militantis di paicv, delegadus di paicv, kada un des é un algen sima Rui Semedo ô sima un karker algen na mundu. Nu ten nos própi pensar, nos rasiosinu, nos puder di análise, nos tudu koza, purki la é un fala di entendimentu, é ka di konstruson. Purki paicv ka ten nada di konstrui. Pa Rui Semedo poi kel-li na se kabésa. Rui Semedo dizimola. Paicv ka ten nada di konstrui. Paicv dja ganha 15 kanbra. Abo ki konstruson ki bu ten más na paicv? Mi N ka se ki konstruson más. Agora, tanben nu ben pasa pa Nuias. Rui Semedo sta priokupadu Ku kuzê? Ku PAICB no. Ki sta preokupadu ki debe ser Ulisses Correia, algen di MPD, es ki toma derota. Djenti, N sta sertu o N sta eradu? Xa N krê N krê nhos tudu li sin ta da ta da kel dedu pa altura pamodi kel-li kel-li é so un ignoranti ki ka ta da kel dedu li pa altura, ok? Nhos obi li djenti. Djentis, N krê pa nhos tudu ki sta li, ki sta ta sisti live, para N bai na nha live, N kre, N kre odja nhos tudu ki sta li sin li, ki sta ta sisti live, pa nhos risponde-m. PAICV, PAICV ka ten ki, ka ten ki ben dizenha, PAICV ka ten ki ba lua, PAICV sta na lua. PCB sta na glória. PCB dja ganha. PCB dja rebenta ku lis. PCB dja distrui tudu kel kuza ki povu tinha. PCB povu dja da-l konfiansa. PCB ka ten nada di konstrui Rui Semedo. Ka ten nada. Konstrui é kuandu bu tene prubléma. PCB ka tene prubléma. Gente, dja nhos intende ka? Agora, ael komu un prizidenti dja el priokupa. Abo ka ten ki priokupa si abo bo é un prizidenti ki ten un vizon spiritual. Abo é pa un agradiseba tudu algen di Kabu Verdi. Nhos obi un koza li, tudu algen di Kabu Verdi en vez di guardaba kel intrivista la. Algen intilijenti, spiritual. Gentis, Rui Semedo. Rui Semedo, talvez nha manera di papia é agresivu, ma N gosta di Rui Semedo ta papia. Rui Semedo, N ta gosta, N gosta di bu manera na parlamentu. Ami N ta kre odja-u na parlamentu, pamodi la bu ta rabenta pedra. Bai, kel-la ki é bai bon nel. Ami, abo na parlamentu, ami é dodu na bo na parlamentu, pamodi bu ten un puder di pensa. Anelita, ela, kenha ki fla-u ka ser rispetadu? Dja nhos oia kel koisa? Ami sa ta ami sa poi lâmpida na Rui Semedo, bu ta fla rispeta. Ami sa na poi lâmpida, bu ka ntende? Obi li. I kuzê ki sa ta kontise, Rui Semedo? Abo ka ten ki preokupa ku PAICV. PAICV sta na bon kaminhu. Kel PAICV di gósi li sta midjór di ki tudu kel otu PAICV ki izistiba. Midjór ki di Zé Maria Neves, midjór ki di Pedro Pires, midjór di ki Aristide, Aristide, Aristide Limas, midjór di ki di Janira. Kel PAICV li ki sta, sta na un kaminhu aseleradu pa derrota total di MPD. Ka bu ben poi travon. Ka bu ben para es PAICV li. Pamo PAICV sta na un speed ki tudu povu sa ta konpanha. I anos ki sa ta faze live nu sta li pa nu suporta. Nton, ka bu ben mexe agora ku faze un, kel é prinsipiu, un mas un é dos. Bu ta, bu ta mexe nel? Abo dja bu ganha 15 kambra, kuzê ku kre mas? Responde-m. Bu faze bon skolha di prizidentis. Foi un pulítika interna muitu bon. Dja N skebe pa N bebe agu própi. Foi un pulítika interna muitu bon. Tudu PAICV djunta. Ten algen di PAICV ki fla-m, ah, es ka sa djuda kel-li, es ka sa kel-li. N fla, nau, para. Ka bu ben pô-m faze live pa ben distrui. Nhos obi un koza, nhos di PAICV. Ten algen di PAICV ki pô-m pa N faze live kóntra algen di PAICV ki ka sa ta djudaba Francisco. Nhos sabe kel-li? Mas ami, N ka ben faze live. Pamodi sinon e ta ben kriaba un obstakulu. Ami N ten un trabadju, N ten un responsabilidadi, N ten un nomi. Ami é ka partidu, ma ami é un lider, N ten sigidoris, N ten influensia. N ten más influensia di ki Rui Semedo. Nhos sabe kel-li? É ka di bazofaria, é ka di konpara, nau. Ma N ten más influensia di ki Ulisses. Pamodi ami N ka sa ba puder. Ami povu ta sigi nhas live pamodi povu dja atxa un voz di povu. Ami N ka sta li pa N pagadu. Ok, nu odja. Nhos diskulpa-m, djentis. Nton, Rui Semedo ka ten nisisidadi di bu ben faze es entrevista di poi N papia kela. I un koiza, N ta pidi pa Rui Semedo, a partir di oji, ami N fla nhos ki N ta ben fika riba di pulítikus pa N orienta-s. Si algun kre pa N fika se mentor ô pa ta txoma-m pa ta troka uns ideia ku mi, é muitu bon. É muitu bon bu obi un algen ki bu ka ta pensa pamodi ten kel di da-u ki kel algen ku tene djuntu ku bo di bu konfiansa ka ten di da-u. Pamodi Deus faze kada algen ku se dimenson di sabedoria. N ta atxa ki ami komu mentor di Rui Semedo, mentor di Francisco, mentor di tudu, oji é dia 14, ileison dja ten 2 semana i tal. Pa tudu prizidenti ben agradese povu di Kabu Verdi. Djentis, N sta sertu o N sta eradu? Kanta bai na kel di Nuias. En ves di Rui Semedo binha un live na Voz di Povu, inda ka pirdi no Rui Semedo. Ka bu leva mal Rui Semedo. Rui Semedo, obi un koiza li, ka bu dexa bu kurason turva, purki si bu kurason turva, bu menti ta fika perturbadu. Es ta txoma-l di resentment. Bu ta fika ku difeitus gravi i bu ka ta ser bon líder nen pa bu kabésa. Ka bu odja nha live komu un live di ataka-u i di dinigri-u, di un live di distrui. Djentis, ami é fan di Rui Semedo. Porque é úniku omi ki ta papia sen filtru na parlamentu. Ka el ta papia ku idukason sen filtru. É ka Orlando Dias ki ta papia ki ta pasa ponta no, ki ta promete ti na obidu. Nton Rui Semedo, ami é bu fan na bu manera di spresa. Bu sa ta odja? Nha mai ka gostaba di bo, ma ami N gostaba di bo. N ta briga ami ku nha mai pamodi bo. Bu ka sabe nen kel-li. Kel-li kuzas ki bu ka ta sabe pamodi bu ta sta na tilivizon. Si é na live, N ta flaba bo, ma komu é na kaza, nha mai ka gostaba di bo. Nha mai ta txomau kel makakinhu di barbinha, kel-li, kel-la, po nha mai é MPD. Ami N ta brigaba pa bo. Na kel ténpu, na ténpu di Zé Maria Neves, ku Zara Passinho, ami éra bu fan. Bu sa ta odja? Nton, ka bu leva, Rui Semedo, obi un kuza, di fundu di nha kurason, ka bu leva mal nau. I nen ka bu dexa kes algen ki sta la ladu di bo atormenta-u ku ideias di odja Alex komu un adversáriu di bo. Nau, é ka kel-li. Ami N sta li ta poi lánpida. Ago, si bo bu ka krê resebe lánpida, kel otu ka krê resebe lánpida, kel-li é nhos prubléma. Mi N ka ten nada faze. Abo tanbê bu ta pon lánpida, un piskador ta pon lánpida, pexera ta pon lánpida. Poi lánpida signifika bateu pa bu korda. Sima na Kabu Verdi nos algen, nos avó ta, ta, nos avó ka ba skola, ma e ta, e ta, e ta, e ten konhisimentu ki nu ten ki obi kes. Pamodi es ta odja kel ki nu ka ta odja. Ami N sa odja kel ki bo ka sa ta odja. É ka ki un más inteligenti ki bo, nau, é ka kel-li. Kiston li ka sta na konpitênsia entri mi ku bo. Li sta na kiston di abo komu un prizidenti di PAICV. Pa bo bu poi stop, pa bu reduzi velosidadi, purki PAICV sta na bon kaminhu. Abo su sta dentu di konboiu. Rui Semedo, xa-m pô un lánpida na kabésa. Abo dentu di avion. Bu kóre déntu di avion. Kal di es di nhos ki ta txiga distinu primeru? Ô bu sta déntu di un barku, un barku di 2.000 métru, bu kóre déntu di barku, kal di nhos ki ta txiga portu primeru? Ô bu sta déntu di un konboiu. Obi li, N ta konvida-l pa live. N ka si se ta ben live. N ta konvida Rui Semedo pa live. Dja nhos pidi-l pa el ben pa live pamodi é ka di manera di ataka-l di kel-li nau, pamodi ami N sta li ta tenta abri povu menti. Agora, nes momentu li, Rui Semedo ki nu sa ta papia, ka sin pamodi é prizidenti, é un prizidenti ki luta txeu na PAICV na opozison. Mi N odja Rui Semedo, mi N gosta del, xa-m nhos klaru, N gosta di Rui Semedo. Ma kuzê ki sa kontese li si ni? Abo si bu sta dentu di un konboiu bu sa kóre, dentu di konboiu po me, bo, bo sa kóre na direson ki konboiu sa bai, bu ka ta ba pa kel otu ladu. I abo kal di nhos ta txiga stason primeru? É konboiu, pamodi bo sta dentu di konboiu. Nhos ta txiga tudu djuntu ô konboiu ta txiga primeru di ki bo? É sin ki Rui Semedo sta dentu di PAICV. Bu ka meste aselera nau, Rui Semedo. Abo si kre bu deta na txon, PAICV sa ta leba-u, pamodi PAICV sta na bon kaminhu, PAICV sta na apujeu, PAICV sta na Orion, PAICV sta na power, PAICV sta na speed, PAICV sta, sta, sta ku direson fetu, ku foku. Ku ditirminason, ka bu ben fla pamo PICV sta fora kaminhu, pamo PICV ka tene foku, pamo PICV prisiza konstruson, PICV prisiza keli, prisiza kel otu, prisiza PICV ka prisiza di keli nau. Kel é nha opinion ki N sa ta faze. El si medu, nau, mi sa ta fala en relason di kuzê ki ta ben fazedu, kel la na fin di live ki N ta papia. Rui Semedo ka ten di faze nada gosi li dentru di PAICV mas di ki kel ki PAICV sa ta faze. Na nha pontu di vista, e pode papia ku tudu algen ki li, ma ka ten drama. PAICV e pa ileison interna. Si ten ileison interna ka meste papia txeu. Abo si ten ileison, ki ta ba di ileison, ta ba votadu, abo ki konstruson ku ten di pensa la si? Abo ki fazedu ileison, kal des ki ganha ki ta toma frenti di país, ka sin gentis? Nhos sabe keli, ka sin? É kel ki ganha ki ta toma país. É ka, nhos obi li, é ka konstruson di ideia di PAICV pa un, pa un algen ba konkore pa ganha PAICV pa ba sigi ideia ki foi papiadu ku algen. É ka si nau. Kel algen ki ganha PAICV Ael é prizidenti, el ki ta lidera PAICV. É ka bo ki ta lidera, nen é ka Nuias, nen é ka ningen. É, é konvenson ki ta ser fetu, ki é ileison, kenha ki ganha ki ta ben governa país, ki ta ben governa PAICV. Gentis, N sta sertu ô N sta eradu? Si N sta sertu, nhos da dedu pa altura, gentis. Gentis, live di meu é un live ki É diferenti. É ka live di da ku tornu, ku da ku kadera, ku disparati, ku keli. É ka di tilivizon di Kabu Verdi ki é manipulason. No, Anita, Anita Lopes, ami N ka fla kela no. Rui Semedo é un algen inpurtanti. Agora nu ben para, nu ben pa nuias. Xa-m dexa última mensajen pa Rui Semedo. Rui Semedo, relaxa, ok? Ba mar, ba pisina, faze un viaja, ba otel, leba bu mudjer, nhos ba rabenta konpanheru, rabenta kre dizer, nhos ba faze amor na un, nhos ba festeja, ba festeja! Tanbe un koza ki antis di N bai pa frenti, Rui Semedo, N ta pidi-u pa bu ben un live na Voz di Povu pa bu ben agradese tudu imigranti, bo ki ta faze perguntas, ki é pa N faze-u, ami sinplimenti N ta konpanha bu live. Pamodi nu prisiza di prizidenti di PAICV pa ben agradese algen na Voz di Povu. Pamodi li na Voz di Povu nu alkansa 1 milhon i 900 mil viu duranti 28 dia na kes dias di kanpanha. Ti gosi mi bu sabe kantu milharis di algen ki ta ben obi-u ta agradise-l, ta agradise-s. Abo é kel-li ki é pa bu faze. Ka bu pensa na pájina di Alex, kel-li, kel-la, kel-li, kel-la. Po pájina é ka di Alex, pájina é di povu. Nu tene kabuverdianu li, na kel pájina li, na vídiu ki ta odjadu más di ki povu di Kabu Verdi. Bu tene noson? Bu tene noson kuzê ki N papia ku bo? Para di mostra kanta bai di nuias. Xa mostrau pa bu odja. So pa bu tene un noson. É un trabadju duru, gentis. É ka trabadju fásil nau. Rui Semedo, odja li. Nhos odja li. Kantu algen, nhos lê li si li. Last 28 days, November 12, December 9, 1,976,296 view. Na kriolu el ta fladu 1 milhon 976 mil 296 view na 28 dia, dia 12 di nuvenbru a 9 di dizenbru. Bu tene sentidu di es prugrama? Nhos tene sentidu di puder di povu na es prugrama? É más di ki prugrama di tilivizon di Kabu Verdi djuntadu ka ta txiga kel viu li, purke kel viu li ta txiga através di tilifoni, através di internet, através di kuza. Tudu algen na trabadju, na tudu lugar, pamodi tudu algen sta fokadu na Kabu Verdi. Si tudu algen ta sta na kel pájina li, pamodi povu dja regresa pa Kabu Verdi. Agora nu en para. Kuzê ki N ta fla Rui Semedo? Relaxa, ba enjoy, ba divirti ku bu família. Ka bu pensa na puder. Tudu ken ki pensa na puder ta perde. Tudu algen ki kóre tras di puder ka ta txiga puder. Purkê puder é un dádiva, é sabedoria ki ta da-u. Ami N ten puder pamodi di u ki N ta pâpia. Ami N ka ba djobe puder pa mi N pâpia, nau. Pur isu ki tudu algen ta ben nha pájina. Bu ta bai na un algen ki ta sisti nha pájina, bu ta fla si, Alex é burru, Alex é kili, kila, mo, el ta insulta-u, el ta sai di kabésa ku bo. El ta insulta-u komu prizidenti di PAICV. Por favor, prugrama Voz di Povu, mo, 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 el ta txoma-u ti di kuruptu, el ta txoma-u di bandidu, el ta txoma-u di tudu kuza. El ta bati storial di bu vida pa el ba fla-u pamodi, pamodi li el ta alimenta povu di Kabu Verdi, li nu ta alimenta, nos ki sta li, anos é konektadu, anos é soldadu di Kabu Verdi ki sta li. Nton, pur isu ki N ta fla pa Rui Semedo, N ta konvida Rui Semedo un live na Voz di Povo pa bu ben agradese komu prizidenti di PAICV. En vez di bu baba kel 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 TV TV Afrika ki bu bai, bu ta binha li. Bu ta fla si, no, Komu Francisco Carvalho ben live li, nton xa-m ben live na Voz di Povo, N ben agradese povu di Cabo Verde, pamodi é li ki sta povu. Abo bu ta piska txitxaru na pisina, é ka na mar. Prizidenti di PAICV ô delegadus di PAICV diviria binha live Voz di Povo pa es ben agradeseba nos tudu ki luta pa PAICV ganha. Será ki nhos ta ignora-nu? Nhos kre pa N pega kel-li na live pa N pa N kria un klima? Kel-li é ka fixi. Ano nu sta li pa ben di Kabu Verdi, pa ben di paicv. Nu kre pa reprezentantis di paicv, pa nhos ka da pa surdu i kuza nau. Purki é li ki sta povu, é li ki sta kabuverdianu, ok? Ma nu dexa kela pa la. Nton, nu ata oia. Nu en obi nuias go, ok? Nu en obi nuias. Rui Semedo nu sa spera nhos faze un post, nhos pidi un post pa Rui Semedo ben li gentis. Pa mi nka sa ben, n ten txeu lives ki n ta faze, n ten txeu kuza ki n ta faze. Nu obi nuias ta papia. Projetar este novo rumo para o país, Nuías Silva estará sempre disponível para, num diálogo convergente com o partido, poder-se construir de forma coletiva e com a inclusão de todos uma grande agenda de mobilização do partido e de mobilização do país para mudar o rumo do país. Mas, veja, há um se muito importante aí, caso o atual presidente do partido não se disponibilizar para continuar a protagonizar essa mudança deste novo rumo. Porque aqui, mais importante do que ser e ter, é a lealdade institucional que deve nortear um grande partido como o PSV, criando espaços para se poder convergir e construir as pontes necessárias às respostas que o país precisa em 2026. Caso o líder do partido não estiver disponível para projetar este novo rumo para o país, no. Djentis, nuias, djentis pa N papia, pa N papia, ma mi N ten opinion ki N ta da. Dja nhos manda nuia nha amigu, N ta manda nuias tanbe nha amigu. Nuia nha amigu, nu ta manda mensajen, nuia nha amigu, é bon algen, é ka mau algen nau. Gentis, nhos obi. Gentis, nhos obi. Pa N kumesa papia di nuias, gentis, N kre oia tudu dedu pa altura. Ah José Luís, N ta blokiau, N ta trau di live. Si bu sa ta ben, abo é di mpd, si bu sa ta ben trapadja algen na live, nu ta trau di live. Nu ta trau di live, bu ka meste partisipa, purki li bu ka ta paga nun sentavu, Li bu ka ten ningen pa da-u ku pô pa pô-u na kadia. Li abo é livri, bu ta papia kuzê ki bu krê. Ma bu ta ben entra live pa bu ben trapadja live, nu ta kóre ku bo. Purki ningen ka sta li ta digridi imajen di ninhun pulítiku. Nu sa ta poi lánpida na menti di pulítiku. I bu ta kontinua ta ben ku insinuason, bu ta sai fóra di live. Pamodi li É Alex ki é responsável des programa ku voz di povo. Ok? Pamo bo é mpd bu perde ba preocupa ku mpd porque Ulisses Correia Silva é pior político ki existe na Cabo Verde. Nka sa digridi e Rui Semedo e nem Nuias. Nhos sa ta obi, gente? Nhos obi ben kuzê ki N sta papia ku nhos. Ami N ka sta li ta ben kóre nun pulítiku mô na kabésa. N sa ta fala pa poi lánpida na menti di pulítiku, pa pulítiku muda kel konportamentu kabuverdianu é mal formadu. Ok? Nuias fla, nhos obi li, gentis. Nuias fla ki N ta torna ripiti-l, ok? N ta ripiti-l di novu. O líder do partido não estiver disponível para projetar este. Un visi-primeiro, un visi-presidenti di un partidu ka pode papia asin. Un visi di un partidu ka pode papia asin ku partidu en andamentu, en funsionamentu, en vitória, ku un prizidenti ki é Rui Semedo, pa Nuias papia kela. Kela é kazu di mpd ki kes. militantis di mpd, kes futurus lider, ta fla si, nau, si Ulisses ka sta en kondisons pa sai. Nuias, ami N sta pô-u lánpida. Kel-li é últimu eru ki bu sta kumete antis di bu ba un kumunikason sosial ô bu ka ten algen pa orienta-u. Da juelhu na txon bu fala ku Deus. Si bu obi ku Deus, Deus ta tadjaba bo di kela. Gentis, N ka sa digrinil, N ka sa, N ka sa ta fanuia, es ka ten kapasidadi. Tudu algen ta kumete eru. Nuias komu visi-prizidenti di PAICV. PAICV ta kanta vitória na 15 konselhu ki e ganha. Ago e ta ben fla si prizidenti di PAICV ka sta sigi pa frenti pamodi el e ta ba toma frenti di partidu. Kantu Janira perde ku Ulisses Correia Silva na sugundu mandatu, e bota tuadja. Pamodi e odja ki e ka sta priparadu. Nau, Lady Barks, é di prosidimentu, é di oportunismu. La bu sa ta poi abo, bu sa ta ba poi, bu sa gasta bala pa un advers, pa un konpanheru. Nau, sin, el si medu, bu ten razon. Tudu algen ten se manera di pensa. Bu ka ta gasta bala ku bu konpanheru di luta. Sabendu ki Rui Semedo faze pilon di trabadju duranti es opozison ki es skodje kes 15 vereador ki e ganha. Não, não, ó Luís, Ca... Luís Cabral Antunes, ka nhos ben, nhos obi un koza di gentis, ka nhos ben briga entri nhos, ka nhos ben poi Rui Semedo na txon, pa nhos poi Nuia di riba, ou pa nhos poi Nuia di baxu, pa nhos poi Rui Semedo di riba. Ami N faze análisi di Rui Semedo, gosi N sta na análisi di Nuias. Nhos sa ta odja? N ta torna da kel, kel, kel di Nuia li pa tras pa nhos intende kuzê ki kontise. Pamodi às vezes nhos ta ser distraídu, sa ntende? Nhos obi, O líder do partido nhos obi. não estiver disponível, caso o líder do partido não estiver disponível para projetar este novo rumo para o país, caso o líder Caso o líder do partido não estiver partido não estiver disponível para não estiver disponível. Qual é a razão? Kel é a primeira pergunta. Qual é a razão ki kel-li ta pasa-l pa kabésa? Hélio, Hélio Semedo, N ka sa foka na bo. Qual é razão ki el é ben ku kel kiston li kazu líder não estiver disponível? Se a el é vice-primeiro-ministro, se el é vice-presidente de partido, qual é razão ki a el é ben ku es kiston li? Kazu não estiver, se a el é vice-presidente, evidente ki kela sta la. Hélio, abo bu ka ta ntende, bu ka ta ntende gra, gramática, abo ka ta ntende literatura, abo ka ta ntende skritura, abo ka ta ntende un diálogu. Si a el, ah, ah, nton es ka poi kel parti ki ki jornalista ka fla. Agora sim, agora N ta da un kreditu, N ta da un kreditu. Si jornalista faze-l es pergunta li, es jornalista ki pergunta-l, ah, ok, pa mi N tene kel-li ki sai na Facebook, es poi so kel-li pa kria konfuzon. Nton, Ami N ta bota tuadja. N ka ta ben. bai profundamenti di si. Nton analisi di kel di Nuias li ta fika, N tene kel entrevista nteru, es manda-m el kuazi gosi li, N ta ben odja-l interu pa N odja ki pergunta ki rispondedu. Ok? Nton, djentis, Voz di Povu, jornalista ku el é kandidatu, sin, ya, ok. Nton, N ta ben odja pa mi N panha kel un padás ki es poi na Facebook ki ami N odja. Gósi li dja es manda-m kel entrivista. Si bu tene kel entrivista, torna manda-m más un bês pa N ka ben pâpia un kuza ki ta fikaba mal. Nuias, Ami é un ómi ki ta prokura lus. Nton, diskulpa-m pa es análisi ki N sa ta ben fazeba. Nton, N ta para bu intrivista pa li. Kel di Rui Simedo N sisti pa ma N odja-l na TV Áfrika y na nha pontu di vista Rui Semedo deveria ben papiaba pa povu di Kabu Verdi komu prizidenti di PAICV y N ta manda-u link, ok, N ta ben sisti-l tudu ta fika-m midjor. Y Rui Semedo, mas un koiza, y kel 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 jornalista di TVA, kel é pa Rui Semedo, pa un é kel entrevista. E jornalista di, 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 di PAIC, di TA, T, TVA kreba kasaba Rui Semedo rabu. N ta foka só na kel di Rui Semedo. El é ataka Rui Semedo. N fika indignadu, xa-m xa-m traze kel entrevista. N tene kel entrevista, N tene kel entrevista Geral, kel entrevista geral Para li Não, para, kel li não Nhos para di gentis N bai na kel entrevista di Ale li sini, ali minina li sini Nhos para Xa-m panha kel entrevista ki Rui Semedo fazedu. Ai li, nhos odja pamodi ki el insisti. Nhos obi? No, kalma, djenti. Ami N ka sta li na géra. Para, N kore-l un kuzinha pamodi es dura di kumesa-l. Pelos dirigentes, pelos órgãos da direção do partido, pelos nacionais, pelos órgãos regionais. N odja kel entrevista li total. Para, N odja. E fomos trabalhando ao longo dos anos, mas também esta missão. Minha candidatura. Vários coelhos. Dja nhos odja? Que é este coelho? Vá lá, diga. N odja kel entrevista li ti fin. Para outras questões que Tá bem, tá bem, foram eu- delineadas para esta entrevista. Nhos obi li. São 15, são 15 as câmaras. Nhos obi li. Nton, nu foka li na Rui Semedo. N ka fika kontenti ku kel entrevista ki Rui Semedo da, porque kel jornalista ba tenta, kel é ka entrevista, kel é atake a Rui Semedo. Mas Rui Semedo é un omi maduru, e soube ka responde txeu perguntas, e responde-l di un manera abstratu. ki dexa jornalista paradu, porque jornalista kreba fazeba entrevista pa poba PAICV em kauza. Ami N fika xatiadu ku kel entrevista pamodi un jornalista é ka juiz. El é ba konfronta Rui Semedo pamodi TVA é un kanal di guvernu. É Orlando ki sta la, Orlando ta moraba, é nha vizinhu. Na bairu. Alô? Kontise, es txoma-m gosi di pa otu kuza di live, nhos obi. Nton, N fika, N fika muitu tristi ku postura ki kel jornalista la bai, atitudis i konportamentus ki é ka di un jornalista. Óra ki Ulisses Correia ta ba tilivizon ô Olavo, tudu jornalista ta ta fika kaladu, ta faze sô kes perguntas ménus inportantis, inválidus. Nton, ku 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 entrevista ku Rui Semedo, e bai ao atake ao Rui Semedo. N fla, komu é pusível isu? Agora xa-m reduzi vídeo pamodi N sta ben entra na kel di Nuias. Ma kel di Nuias N ta ben odja entrevista total. N kre fla Rui Semedo i militantis di PAICV, gosi é ora di union. Union ka signifika ki bu ten ki fla sin kuandu é nau. Ka ten nun union ki ka ta ten entendimentu. Entendimentu é un sabedoria. Entendimentu é asimilason di informason pa ten konprenson. É ka pa ten i ignora bu vontadi, bu bu pensar i bus bus ideolojia, pamodi kel algen li é prizidenti, el ta disidi si kre bu ka kre, si kre nau na bo, bu ta fla sin pamodi bu ten ki fla nau. Nu ka sta na tenpu di skravatura i nen di skravidon. Nu ka sta na tenpu di ditadura. PAICV prisiza di ilevason spiritual. PICV é kes mesmus algen ki staba au longu di muitus anus, ma ilevason spiritual di líderes di PICV senpri foi baxu. Pamodi pulítikus na Kabu Verdi, nhos obi ben, antis nhos papia ka sin, pulítikus na Kabu Verdi ka ta ka ta dizenvolvi vida spiritual. Pulítikus di Kabu Verdi ta dizenvolve puder, vontadi di puder. Ken ki sta di frenti, eu pensu, eu posu, eu fasu, eu disidu. Un líder, kuandu é un líder, e ta faze algen atrai pa el, e ka ta inpoi. E ta obi tudu i todos. Nton, PAICV nes mumentu li, PAICV sta na un mumentu krusial. Pode surji líderes di ganánsias di PAICV pa ser primeiro-ministru. Purki vontadi di tudu pulítiku é txiga top. Tudu pulítiku dentu di mpd, paicv, UCID, na un kalker partidu é ser primeiro-ministru ô ser ministru ô ser kuza. Purki é ten un jogu di interesi própiu ki ta sta sima di partidu. Ka ten nun ser umanu ki ka ten el. Ke ta fladu egoséntriku. Tudu ser umanu ta difende se kabésa. Tudu ser umanu ta kre tudu pa el é se di frenti. Tudu ser umanu, kel é un karakterístika umanu, é ka un karakterístika spiritual. Nton, nu tene kel géra li. Algen ki sta na PAICV desdi 1990, inda kontinua na PAICV ti gósi inda sta dentu PAICV, na lideransa. E ta fika pegadu la. Si kre e ta mo si se ka tra e ta morre la pamodi é sin ki pulítikus di Kabu Verdi é. Pulítikus di Kabu Verdi ka ten legacy. É pur isu ki Kabu Verdi kada vez ta funda. Legacy ta signifika kontinuidadi. I Nelson Mandela, dispôs di 25 anu di kadia, é libertadu, é sai di kadia pa prizidenti da Repúblika. E da un mandatu. Kel un mandatu ki e da, e fla e ka kre kandidata mas. Kel-li ki é ómi di ruspeitu. Pur isu ki ami N ta sigi kes líderis internasionais, kes líder, Cabral, Nelson Mandela, Kwame Nkrumah i Martin Luther King, kes algens ki faze diferénsas gravi na mundu. É ka pulítikus di Kabu Verdi, ka sin kes ki sta la atualmenti. Nton, kuzê ki ta kontise? Mandela, nhos sabe, Mandela, 25 anu di kadia, e sai di kadia pa prizidenti, e da un mandatu. Kantu ta ben txiga sugundu mandatu, e fla e ka kre mas, e dja el priparaba otu algen pa sigi-l. Es pergunta Mandela, purkê, dispôs di 25 anu. di prizidenti, di prezu, 25 anu prezu, bu sai di kadia retu prizidenti, bu da un mandatu, bu a kadia pa bu ten, pa bu ben da un mandatu. El fla sin, nunka nu ka debe mara nos pesoa na puder. Kel un mandatu ki e da ten más valor di ki 25 anu di kadia. Sô ki e tevi 25 anu di kadia. Nton, na Kabu Verdi, Carlos Veiga da 2 mandatu, Zé Maria Neves da 15 anu, gósi é prizidenti, ta da, Zé Maria Neves ben ten 25 anu na puder. E da 15 na paicv, dja el da un mandatu, kai ta ben da más un, ta faze 25 anu na puder. Primeiro-ministru i prizidenti. N ta faze nhos un pergunta, ki Segidor ô ki legacy ki Zé Maria Neves ten? Zé Maria Neves ta móre el sô ku se puder na mon. El ta konsideradu, na un nível spiritual, un perdidor. Nhos sabe pamodi ki Zé Maria Neves ser un perdidor? El ka tive un algen pa da kontinuidadi di se trabadju. E ta móre ku tudu ki el kria, ta bai, ta fika. I ten un koza, Zé Maria Neves invisti. Gentis, N sta papia nhos koza ki ka ta papiadu na live i pulítikus di Kabu Verdi ka ta konsigi papia-l, algen ka ta papia-l, pamodi é un trabadju spiritual, é enkontrus ku superior, é sabedoria ilevadu. Si bu. Si bu atxa Djent son sa ta sai Nhos spera li Si bu atxa Djent son sa ta sai Nhos spera li Nhos obi li Son sa sai sin Si bu atxa Nhos obi Nhos obi muitu ben kuzê ki N sa fla bos Nhos obi muitu ben kuzê ki N sa fla nhos Djentis Muitu inpurtanti kuzê ki N sa fla nhos Kel-li nunka nhos fladu pa nhos mai, pa nhos pai, pa pastor, pa bispu, pa ningen. Si bu invisti, Gentis, N sa papia ku bo, pa bo ki é maridu, pa bo ki é mudjer, pa bo ki é mai, pa bo ki é pai. E ta rifliti na adiministrason di bu nos pesoas ku superior. Si bu invisti na ten barajen, na ten aeroportu, na ten portu, na ten keli casa para todos, bu ka invisti na menti di bu povu, abo é un perdidor. Gentis, nhos sa ta obi? Xan oi, son ka sta baxu, bu, bu tilifoni ki sta baxu. Gentis, nhos sa ta obi? Xan oi, son ka sta baxu, bu, bu tilifoni ki sta baxu. Bu tilifoni ki sta baxu, subi bu son. Son sta reto, subi bu tilifoni. Ok, gentis? Si bu ka invisti na bu fidju, algen, algen kre da-m informason inpurtanti gosi, ma N sta na live. Si bu ka invisti na bu fidju, bu faze pilon di kaza, bu kunpra bon kar, mobília, tilifoni, kalsa, perfumu, bu invisti na tudu koiza di bu kaza, bu ka invisti na menti di bu fidju, abo é un perdidor. É pur isu ki N ta fla-u, Zé Maria Neves é un perdidor, purki E da un mandatu, e da dos mandatu, e da tres mandatu, dispos e sai, e ben da mas un mandatu na prizidenti, ali el ta ben da sugundu mandatu, e ka ten legacy, e ka ten kontinuidadi di se ideolojia. José Maria Neves, bu ta more bo ku bu ideolojia. Cabral more, ma ideolojia di Cabral fika na mundu. É kel-li ki ta fladu líder. Martin Luther King, ideolojia fika. Nelson Mandela, ideolojia fika. Nton, nos pulítiku na Kabu Verdi, Rui Semedo, N fala di un manera muitu grandi, gentis, i N sabe ki ten un diverjénsia na Kabu, na menti di kabuverdianu, ki ken ki studa. Ken ki faze advogasia, ken ki faze jurista, ken ki faze ekonomia, ken ki faze i administrason, ken ki faze finanseru, ken ki ser keli, ken ki ser kela. Si Alex sa ta papia, Alex ka ten valor, Alex é un doidu pa es. Mas pa povu, Alex ten más valor di ki es pa povu. Es ta skrebe na jornal, es ta ba ntrivista na tilivizon, es ta ba ntrivista na rádiu, es es ta dadu kel oportunidadi la. Povu ka ten ténpu ba obi Ulisses ta pâpia, pamodi ka ten nada di da-u. Povu ka ten ténpu di obi un jurista ô un advogadu ô un primeru-ministru ô ministru ô un prizidenti di kanbra, pamodi povu ta pasa riba del. Povu ka, povu ka ta persebe, ka ten konekson ku pulítikus di Kabu Verdi. Intrivista di Rui Semedo na TVA, ami N sta li, N ten más algen di ki algen ki na TVA ki el ten kantu dia, txon é kantu algen ki tive ki sisti kel intrivista di Rui Semedo. Xa-m odja si N ta konsigi atxa-l. É kapaz di N atxa-l gósi li. Para N djobe li, gentis. Xa-m djobe kel intrivista di Rui Semedo. Pamodi sta na YouTube. Não, eu tive txeu algen, eu tive txeu audiência go. Eu tive 59 share, 11 mil algen. E Xa-m djobe un koiza di data. Kel-li tive txeu, kel-li tive txeu susésu. Tive txeu susésu. Má tanben é entrivista di xe kantu minutu, e foi entrivista mutu kurtu. Na kel ki es da-l, xa-m odja se dadus. Nau, e foi bon entrivista, di duas óra i 30 i tal, duas óra i tal. Duas óra, nau, un óra i 58 minutu. E tinji 11 mil algen. Agora xa N djobe un live di dimeu pa nhos odja. N ka sabe ki live ki ta ben. Ok, nhos odja ka? Kel di Rui Semedo, nhos odja li. Tivi, xa N poi nhos pa nhos pode odja. Gentis, nu sta li ta faze un análise, é ka kiston di mudansa, 11 mil i 11 i 100 algen, ok? Dja nhos odja, ka? Agora, N ta ben li, N ta subi kel live li, N ta odja kantu algen ki sta na kel live li, xa-m si N ta konsigi odja, N ka si si N ta konsigi odja kel live na, kel-li é na CV Diáspora ki N fazeba. So, xa-m bai un koza, na kel live ki N faze ku Francisco Carvalho, live termina, ki tanbe kel live ki N faze na ileison, live termina ku 11.100 algen diretu ta odja live Rui Semedo, dja ten 3 dia na kel kanal li, dja el ten 11, kel-li foi un live spetakular purke txiga un atenson grandi, N ten ki da kredibilidadi. Kuzê ki ta kontese? Pulítikus di Kabu Verdi é ka ta sta prósimu di povu. Pulítiku ta sta prósimu di tilivizon di Kabu Verdi, di jornal di Kabu Verdi, di rádiu di Kabu Verdi. El ta sta djuntu ku elite. Pulítiku ka ta sta djuntu ku povu, ku imigranti. Purki imigranti ta bebe li na kanal di kel-li. Povu ta ben sisti na nha kanal. Povu ka ten ténpu di ba odja kes telejornal, kes kuzas di TCV, RTC, pamodi povu sta diprimidu. Povu ka ta xinta pa odja asenbleia. Bu ta poi asenbleia nasional. Nhos obi, asenbleia nasional. Ta faladu sobri orsamentu di 2025. Ami na live N tene más algen ki live di orsamentu di un país. É, é un koiza absurdu ki povu, povu dja esklarise, ki povu dja dizenvolve, ki povu ka ten tenpu di xinta orsamentu di un país, ki é se mai, se pai, se família, sta la. Povu ka kre obi pulítiku. Na kanpanha, pulítiku pa obidu ta podu múzika, xou. Palku pa pode obidu. Trump ora ki ta faze un diskursu o Biden o Kamala o ki for ka ten artista pa kanta. Kau ta sta banda algen porque povu di Merka e ka tudu algen ki ta bai pamodi e si bai tudu algen ka ten spasu ka sin? Kau ta sta banda algen pa obi un kumísiu o un speech di Trump. Di Cabo Verde, bu ta fla sin, pulítiku Ulisses Correia, José Maria Neves sa ta papia la na Largu di Campo Grande, na Várzea, pa algen ba sisti kumísiu. Ka ten ningen ki ta bai. Agora, bu ta poi Gil, Beto Dias, Kino, pa ba toka la, ka ten kumísiu, tudu mundu ta bai. Povu ta bai pa show, povu ka ta ba obi mensajen. Pamodi povu di Kabu Verdi dja sta kansadu di mentiras i promesa di pulítikus. Agora, Alex dja ten 8 anu ka ba Kabu Verdi. Ta fladu si, Gentis, ten un enkontru, Alex sa ben di Merka, el sa ta ben papia tudu ki el ta pensa di life li na un kumísiu. So pulísia ki ta sta la pa ba pô-u na kadia, N ka se kantu. Tanbe tilivizon ten ki sta la live tudu kuza pamodi dja e kal dja kela dja e bonba pamodi ora ki N dixi di palku e retu kadia pamodi mi N ten ki papia pamodi povu kre obi verdadi povu kre alimenta bo abo se bo ka ta kume karni bu faze un bon patu mo mos ki konvidan natal Na se kaza, kantu N bai, e faze dos patu grandi, intxidu di arroz, tudu altamenti. E staba uma kontenti, e pon el na meza, pa mi N ka ta kume karni, ma da straga tudu kuza. Da uma grasa, gosi, da-m pena, ma da-m grasa. Ke ser uma kontenti ku se patu, ami N ka ta kume, ami nen si patu tinha diamanti, nen N ka ta, mi N ka ta kume patu, ami N ka ta kume karni. Nton, kuzê ki N kre fla nhos un kuza di si li, é ki Pulítikus di Kabu Verdi, ô pesoas ki studa di Kabu Verdi, ô pesoas ki é intelektual, pa mi N studa, ami N forma li na Mérka, na Royal Community College, N ten formason di kulinária, N studa Liberty Art li, N ten tanben formason di ekoturismu na Kabu Verdi ku Institutu Superior Politékniku di Coimbra y Direson Jeral di Dezenvolvimentu di Turismu, N trabadja na TSV, N tive alguns formason dentu di árias di aviason, dentu di TSV, N ten algun formason, ami N ka buru, N ka besta nau. Só pa nhos N ten un mínima di noson di kuzê ki N sa papia, ka sin? Mas na, na menti di os kabuverdianus, pamodi bu ba studa na Portugal ô na Brasil, ô bu dadu un kargu na Kabu Verdi, ô bu studa na universidadi na Kabu Verdi, bu dadu un kargu na banku, na undi ki for, bu ta pensa ki bo bu ten ki sta sô djuntu ku elite. É pur isu ki ten un divizon na povu i elite i pulítikus. Francisco é úniku pulítiku ki ta dixi ta entra na meiu di povu. É verdadi ou é mintira? Francisco é úniku pulítiku ki ben live na Voz di Povu. Francisco é úniku pulítiku ki ben djobe imigranti na Voz di Povu. Gentis, nhos risponde-m, nhos risponde-m kuzê ki N sa ta fala ku nhos li, si é verdadi ou mintira. Francisco é úniku pulítiku di Kabu Verdi ki ben xinta li papia pa tudu kabuverdianu. Kel live termina ku kuazi 7 mil algen na live diretu. 6.300, 6.300, 6.300 algen diretu na live ta sisti Francisco. Dispôs di live na 1 óra i tal pa 2 óra, e staba na 11 mil ta bai. Kel, kel live den ka se kantu mil dja ba para. I Francisco ganha Câmara di Praia. Pamodi Francisco é humilde. Francisco ten un vantajen ki nun pulítiku di Kabu Verdi ka ten. Francisco é un koitadu, txiku. Txiku, txiku la di Vila Nova. Nton, kuzê ki sta ben kontise dentu di PAICV? Pulítikus di PAICV ten ki muda mentalidadi. Purki kel povu di gósi é ka kel povu di pasadu, di 5 ô 4 anu atrás. Rui Semedo, kel ki ta ben ser prizidenti di MPD, tudu nhos, moku, xa-m bai un pasu pa tras, N pega nhos na UCID. Ma N ten un live pa mi N faze di UCID. N sabe ki algen di UCID ta briga, ta da ataki, pamodi ka sta priparadu pa es live. UCID é un partidu ki funda ku António Monteiro. Es sta na fundia, ka funda nau. Fundia é funda, funda é fazedu, ma ka fazedu nau. Sa fla ki fundia ô ki funda, ki funda, di funda di ba fundu, di barku ba fundu. O Cid inda kontinua ku António Monteiro na parlamentu. Ki partidu di kela ki ta surji? Amadeu podu na kadia, António Monteiro kontinua i na kel ileison autárkika di primeru, o Cid tinha un grandi, dja ganhaba ileison na São Vicente dja. Des bes li o Cid dixi konsideravelmenti purki António Monteiro ka sta kualifikadu mas. na povu di Kabu Verdi. Kada vez UCID ta funda, di kada vez ki algen odja António Monteiro ta na UCID. I na PAICV tanben sa txeu ilimentus di PAICV ki Janira koreba kel filu, Júlio Rodrigues, ô mo ki txoma Júlio Correia, Júlio Correia, i un xis algen ki Janira kore kel, ke ke era ora go de koreba kel, ki N atxa ke faze mal, na mau ora. Nton, Nos gosi di ki nu sta gosi dja é ka Rui Simedo ki ta kore ku algen ô Nuias ki ta kore ku algen nau. Gosi nu tene vós povu. Li na kanal di Vós di Povu e ta rifleti na otus podcast. Abo trabadju ki nu sta faze li, ano nu sta ta simia pa legacy. Ano nu sta ta simia futuru podcast ki ta ben surji. Akredita kuma ta ben surji otu podcast ta ben papia so problema di Cabo Verde. Nhos oia, Rosário, Rosário Luz é un di kes algen ki ora ki ba televizon e ta papia ti ki es kore kel. É un di kes algen tanben ki ta ben surji mas otus algen ku mesmu ideolojia di di fala verdadi. Amadeu ba kadia pamodi verdadi. Ker dizer, nu tene un redi di korupson mental di kabuverdianu. Agora, kuzê ki N kre fla PAICV pa salvason? PAICV ka sta na óra di konstruson. PICV sta na óra di rimodelason. Rimodela ku konstruson é diferenti. Agora, mo ki PICV ta rimodela? Ku un ileison interna. Gentis, nhos ta konkorda ô nau? Nhos risponde-m si nhos ta konkorda ô nau. PICV prisiza di un ileison interna pa kon ki PICV solidifika. Mas u ki ami N sa ta ben odja ki algen di PICV sta priparadu pa un ileison interna. Rui Semedo sta priparadu pa un ileison interna. Nuia sta priparadu pa un ileison interna. Janira sta priparadu pa un ileison interna. João Batista sta priparadu pa un ileison interna. Kel mudjer Orte sta priparadu pa un ileison interna. Francisco sta priparadu pa un ileison interna. Tudu kes algen supostamenti kandidatus, PAICV sta priparadu pa isu. Militantis di PAICV sta priparadu pa un ileison interna. Txeu algen ta odja nha live es ta pensa é brinkadera. Txeu algen di PICV inda sa durmi. Es sta na un pizadelu ta durmi. Ami N kre labanta-l pa kel pizadelu kaba. Ami N kre pa Rui Semedo i leva spiritualidadi pa Nuias, pa tudu kes dirijentis di PAICV. Sin, Nelito Nunes, abo ka fladu kel-la, N sa fla si sta priparadu. Abo pudi bua di parakeda di avion, bu ka sta priparadu pa bu tene pa bu bua. Bu ka trena, bu ka nada, bu bua. Bu bua djuntu ku algen ki sta priparadu. Kuzê ki N sa ta ntende é ki es ileison internu, N ta ben faze lives más pa frenti pa instrui es partidu, pa klaria menti di militantis, pamodi militantis di PAICV. ka tene instruson, es ka tene vizon. Si es tene ses vizon, mas koletivu. PAICV ten ki intende ki ten a dimokratizason dentu di partidu. PAICV ka kel PAICV di Piri Pires ki era partidu uniku ki ta manda. I kada un militanti ten se propi skolha, se propi pensar, se propi ideolojia. I PAICV sta na vitória. I es ileison interna dentu di paicv e ka ta diterminadu pa Rui Semedo, nen pa Nuias, nen pa Janira, nen pa Francisco, nen pa João Batista, nen pa ninhun kabeson. E diterminadu pa militanti ki e pa skodje kenha ki es kre pa-s vota na el. Ka pode ten nunhun akordu dentru di paicv pa ka ten ileison. Kel-li pa fika klaru. Nunhun povu ka sa ben vota na un partidu ki ka ten ileison interna. Pa fika klaru. Pa se pa kel lista fika la sen ileison tanbe. Nton, kuzê ki ta kontise? Algen di PAICV ta atxa ki anos gósi ki é povu nu ka ten opinion. Nos ki é ka militanti nu ka ten opinion. Nos ki é ka dentru di partidu nu ka pode papia. Má nos nu, na, na kanpanha nu luta más di kes talvês ki sta na partidu. Sa txeu algen di PAICV ki xinta spera vitória pa el ben selebra. Kenha ki anda na rua, kenha ki sta na vídiu, kenha ki sta ta konpartilha, kenha ki sta ta kumenta, kenha ki sta ta faze tudu kel-la. Nton PAICV ten ki mostra maturidadi dentru di PAICV. Ma bo pode ten maturidadi dentru di PAICV é ka é individualmenti. É maturidadi individualmenti pa pode ten entendimentu i konprenson. Si ami N ta apoia Francisco, ami é ka kontra ken ki ta apoia Nuias. Si ami N ta apoia Nuias, ami é ka kontra ken ki ta apoia i João Batista. Si ami N ta apoia João Batista, ami é ka kontra ken ki ta apoia Rui Semedo. Si ami é ki ta apoia Rui Semedo, ami é ka kontra ken ki ta apoia Janira. La é ka un spasu di géra, é ka un kanpu di batalha pa ganha puder. Nhos ta ntende? PAICV ten ki leva spiritualidadi asima di tudu. Diskursu di Rui Semedo di Nuias, primeru prizidenti di PAICV i visi-prizidenti di PAICV, e ten ki ser un diskursu spiritual, di konprenson, di entendimentu. Di undi ki tudu i todos di PICV ten ki ser obidu i pa papiadu ki ka ta inporta si bu ta apoia un, ami dja bu ka ta entra na nha lista. Ami, un algen ki ten kapasidadi ta fla, ami ta apoia Francisco, ma el é intilijenti. Rui Semedo, por izenplu, ta ganha. Rui Semedo pode konvida-l pa ba trabadja ku el, pamodi é dentu di PICV. Pa ka ben faze kanpanha pa nhos ben difama konpanheru. Pa nhos ka ben ten dos irmon, tres irmon ô kuatu irmon ki ta konkore dentu di omesmu kaza ta mata kabesa, ta mata konpanheru pa pode subi puder. Poi é kal des ki ta toma eransa? Kal des ki ta toma partidu? PAICV sta na un situason Ó é 8 ó é 80. Porque problema de PAICV são os líderes de PAICV. Problema de políticos de Cabo Verde é líder. É, é na tudo partido de Cabo Verde. Nós está hoje na PP Amândio que está lá para sempre. É ka ta larga, pô, se larga ta kaba. Ka? Sin inda pensa. Na UCID, nu ta oia António Monteiro. António Monteiro tive más di 20 anu di presidenti di, di UCID. E tradu di presidenti e kontinua na parlamentu. Ami kel-la N ka ta ntende ti inda. Ki ningen ka kria el. E koredu kel, ma e fika la. Inda e ba konkore pa Kâmara Munisipal di São Vicente. Ki é un loucura. Ki e ba faze kanpanha la. Ke perde feio des bes. Stan u Cid ta da ta kaba. U Cid sta na txon. Si PAICV MPD sta na txon, UCID sta na txon. Es perde kuazi tudu. Nton, tanbe na MPD, Ulisses Correia Silva. Gentis, Ulisses Correia Silva ka tene kondisons i Olavo ka tene kondisons, es guvernu di MPD, es lideransa ka tene kondisons di governa MPD. Guvernu di MPD, kel-li N ta bai, ami, xa-m fla nhos un koza li, MPDista, lánpida, óra ku poi, e ta da pa tudu. Abo so sendi lus, si kre bu inimigu sta la, e ten ki odja ma lus, bu ka ta, bu ka ta, bu ka ta konsigi dividi lus. Asin, MPD ten ki tra Ulisses i Olavo pa es faze un ileison interna. Ma ileison interna di PA, di MPD é ka di PAICV. Kel-li ki é pa Rui Semedo i Nuias. Komu Rui Semedo é prizidenti, Nuia é visi-prizidenti, ka ten ningen ki ta kre perde prizidénsia. Ma kel-li é eradu. Si Rui Semedo ka kre larga prizidénsia, el é mau Presidenti. Si Nuias ka kre larga visi-presidenti pa el konkore ku lialdadi, ku onestidadi, ku étika i moral, é mau visi-presidenti. Si Nuias sa ta briga pa ser presidenti sen ileison, el ka pode ser presidenti. Nton, Nuias ten ki sta au nível di kela, ki N ta kridita kuma el sta. Rui Semedo tanbe ten ki sta au nível di kela. ki ten ki sta, ma u ki é pior prublema dentu di paicv é kes lider go ki ta ben poi militantis ta doda konpanheru. Ami keli ki é nha priokupason. Bu ta ben poi un militanti ki ta apoia Francisco kontra kel ki ta apoia Rui Semedo. Nau. Tudu liders ki sa ta ba konkore pa prizidenti di paicv Es ten ki xinta pa es papia, pa es ba un dibati abertu, ke na tilivizon, na jornal ô na undi ki for, ô na live ô u ki for, pa kada un di es traze un pruposta. E ka ben faze moda levianu di Abraon Visenti ki ka ten pruposta, ki ta ben ataka konpanheru. PICV ka meste briga ku konpanheru, PICV dja sta dja la di riba. Agora, kel ileison interna é urjenti, ki N ta spera ki ta ser, i ami N ta apoia Francisco Carvalho. N ta apoia Francisco Carvalho com todas as letras, sem um vírgula, sem um nada. Agora, si Francisco ba konkore, Nuias ba konkore, Rui Semedo ba konkore, Janira ba konkore, ô kenha ki for ba konkore, kel ki ganha, agora, pa legislativa já é un otu prusesu, é un otu ki ta kuza. Ó Nilton Nunes, abo, abo, Nilton, abo, abo bu ka ta ntende kriolu? Nelito, Nelito Nunes ki diga, abo ka ta ntende kriolu? Abo N sa fala ku bo inglês ou francês ou, ou chinês. Abo, abo bu ka ta percebe, bu ka ta ntende. Ora ki ten un ileison interna, xa, ó, Nuno, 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 xa-m, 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 xa-m pô lâmpida na kabesa gosi li, bu ta kalma di un bês. Imigranti ka ta vota na autarkia, ma imigranti poi algen ba vota na kenha ki é midjor soluson na autarkia na tudu konselhu. Imigranti foi influenti nes autarkia li. Na PAICV, ku ileson interna, bo ten ki ten kanpanha, ta ten dibati, ta ten tudu. Anos nu ta faze kon ki nu faze kanpanha tanbe sima fazedu pa autarkia, ago so ki kel-li é pa internu. Kenha ki ta ba vota é mo imigranti ki sta fora ki ka ta vota. Nu ta papia ku militantis kenha ki é melhor opson pa PAICV. Nu ten influensia. Nu ten influensia di nu papia ku militantis di PAICV kual é melhor e melhor kandidatu pa PAICV. Agora, kada algen ta skodje kel ki el kre. Ka bu ben fla-m ki ami Ten un algen di PAICV N ta fla sin, ah, bo sta bu sta konfuzu entri Nuias i Francisco. Oia li, N ta manda-u 50 dóla pa bu vota na Francisco, ma Francisco é maior kandidatu ki ten. Pode kontise kel-la. Abo ten tudu es li, tudu es li é posível na un kandidatura. Ten korupsons. Na tudu lugar du mundu. Dentru di kaza di nos mai ku nos pai, as ves nos mai ta skodje un fidju más di kel otu. El ta da kumida pa un más di kel otu, el ta da ropa pa un más di kel otu, el ta da kel otu beju más di kel otu. Ti Jujus tinha João, João não, Pedru. Pedru éra kel disiplu más prósimu di Jizus. Gentis, ami óra ki N ta faze live, nhos obi un kuza li. Ami óra ki N ta faze live, N sa poi lus pa pode fika midjór. Ami óra ki N ta faze live, ami N ta traze kiston ki ka sta riba di méza. N ta traze prublémas ki sta na kada un di nos individual. Nau, António Carvalho, abo na undi ki ka ta kunpradu konsiénsia di algen? Kel-li ta kontise, N sa ta da un izénplu. António Carvalho, abo mpd gasta más di ka se kantu mil kontu ta paga algen pa pode vota na mpd i toma dukumentu pa algen ka ba vota. Abo tudu kel-li ta kontise na ileison di Orlando Dias ki ku Orlando Dias i Ulisses, ami N ta traze tudu posibilidadi. Live di Voz di Povo bu ka ta atxa-l na RTC. Pulítiku ka ta papia ki Pamo live ten un tenpu, si es na tilivizon bu ten ki papia un tema, bu ka pode desvirtualiza. Jornalista ta faze-u pergunta. Ali nau, li N ta papia. Pur isu ki óki un prizidenti ô un kandidatu ben nha pájina, sénpri el ta promove se kabésa ben pamodi el ta fla, óki un el ta papia pamodi el sa ta promove, N ta dexa-l, N ta inpudera-l. Ami N ta inpudera tudu algen ki ben. Nunka N traze un algen nha live N ben kalka-l. Nunka. Pulítikus txeu ten medu ben live ku mi. Ma mi antis ben live ku mi, antis di ben live ku mi, bu ten ki ta papia ku mi pa nu sabe kuzê ki nu sta ta ben faze. É ka sima N sta na live bu txiga bu entra na live, nau. Nau. Francisco kantu el sta ben live ku mi, nu ten ki faze reunion antis di live. Si Rui Semedo sta ben live ku mi, nu ten ki xinta un dia ô un óra antis di live koiza, ô el ta manda mensajen, ki pergunta ki é pa N faze-l, isu tal tal, ami N sta li pa N inpudera. PICV ka meste ten medu di Alex nau, pamodi ami N ta apoia Francisco, Ma ora ku en live, bo bu ten ki ten un akordu ki perguntas kuzê ki é pa N faze-u pa N ka ben kalka-u, purki objetivu é poi Rui Semedo, Nunes, Francisco y Janira tudu djuntu. Tudu kes algen ki sta ba konkore, supostamenti ki N sabe ka. Janira N ka se si sa konkore, ma N sa fla pa es fika djuntu. Ora ki ganha, tudu ganha. Si Ulisses ganha, Ulisses mesmo, si Rui Semedo ganha, tudu kandidatu ganha. Si Nunes ganha, tudu kandidatu ganha. Si Francisco ganha, tudu kandidatu ganha. Kalker kandidatu ki ben konkore dentu di PAICV é ka pa dividi PAICV. U ki kontese ku mpd, Orlando Dias y Orlando Dias y, y Ulisses, kontese u kontráriu. Ki Orlando Dias y Ulisses, Ulisses fla Kenha ki vota ki sa ta apoia Orlando Dias e ta kore kel tudu di funson ki e ten. Nton e oprimi e ki, ki, abo konsekuensia di mpd pirdi tudu kes kanbra li e un konsekuensia internu. Nhos ten ki analiza koiza di kauza i efeitu. Nu ta ben vive ku konsekuensia. Nton Ulisses panha mpd faze di sel. E kore ku ken ke kre, e muda ken ke kre, e faze kuze ke kre. Na fin, ben da frutu i povu da-l un karton brumedju na autarkia. I na legislativa e ma bedju pamodi dja si Ulisses ka tradu di mpd, Mpd ta perde más mpd ta fika kre ku uns 5 diputadu so kel bon N ka sei nen si ta txiga 5 diputadu si Ulisses kontuina frenti kel li gomi ki sta poi algen di mpd lus na kabesa si Ulisses kontuina frenti di mpd mpd ka ta ten nen un diputadu kre na asenbleia ago é morti total. Pamodi Ulisses Correia Silva povu ka kre odjal, nu ta xinti noju y nu ta kontagia konpanheru pa ka ten Ulisses ka pode sta mas nen Olavo, es ka ten nada di da kurason, spiritu di povu di Kabu Verdi. Agora PAICV ten ki sta au nivel di ntende ki se kondison é diferenti di ki mpd. Si Rui Semedo ganha ileison, e ten 100 pur sentu di apoiu di meu. Si Nunes ganha ileison, e ten 100 pur sentu di apoiu di di meu. Si Janira ganha ileison, e ten 100 pur sentu di apoiu di di meu. Kenha ki ganha, e ten 100 pur sentu di apoiu di voz di povu, purki voz di povu sta li pa ben di povu. É ki partidu ki ta ben da MPD na txon? É PSDB, é ka UCID, é ka PP. Nton, kuzê ki N krê fla nhos? Algen déntu di PAICV, nhos ten ki para ki inkrimina-m di fla N sta traze prubléma, di fla N sta traze konflitu. N ka sta traze prubléma, N ka sta traze konflitu, N ka sta traze géra. Ami N sta ta traze kel ki ka ta trazedu. Nhos ta fika stranhu pamodi é primeira vez ki nhos sa ta oia un kabuverdianu na duranti tudu anu di dimokrasia ten live di kel-li. É primeru vez ki nhos sa ta oia un live di kel-li. Nunka nhos odja un live ta papiadu si. Nhos ta fika stranhu. Nhos ten nhos razon di konporta si. Ma djentis, intendimentu di un ser umanu, intendimentu ta signifika ki bu ta dikiri sabedoria pa bu aplika. Aplikason ki é sabedoria. Abo di tantu bu fladu un kuza, bu subkonsienti ta grava-l, ki é moda un disku duru, i kuzê ki ta kontise? Nos menti ta produzi ideias, ideias ta kordena, i óra ki ideia kordena, bu ta obi kel ki é sertu, kel ki é eradu. Abo é ka bo ki ta toma disizon di bo ideia pa kordena nau. Ora ki kel informason dja sta inklui, dja sta inkutidu na bu rasiosiniu, na bu razon, bu razon ki ta i i fakulta kel tudu prusesu di sistema di razon ki na undi kunhisimentu i sabedoria ta sta la, ki é entendimentu i konprenson. E ta sta na razon. É ka bo ki N ta fla-u pamodi i, pur izénplu, Ulisses Correia ka ten kondisons di ser prizidenti más. Pa bu fla, no, e ten sin, e ten sin, N ta mostra-u xis prova. Agora ku oia prova, númeru, bu ta fla, no, di faktu, dizenpregu aumenta, duensa aumenta, i ikonomia diminui. i pobreza aumenta, miséria aumenta, kriminalidadi aumenta, droga aumenta, prostituison aumenta, bu ta oi tudu dadus, transporti diminui, tudu. Agora ku faze tudu kel tabelamentu, ki é matemátiku, bu ta fla sin, ya, di faktu, e ka ten kondisons. É ka bo ki ta fla no, é bu razon ki ta fla, a non ser si bu kre go briga ku bu razon, pa bu ka seta, pa bu bira kontra bu lus, dja bu ta vive na skuridon. Nton, kuzê ki ta kontise na PAICV? PAICV nes mumentu li é o maior partidu ki sta surji na Kabu Verdi nes mumentu li ki sta. Purkê? É ganha 15 kanbra. Agora, kel 15 kanbra di PAICV é un objetivu konkluídu. Agora, pa legislativa. Kel PAICV pa Kanbra é distribuídu pa konselhu. Kada konselhu podu un prizidenti y kada kada prizidenti faze se ekipa di di trabadju y di kel asenbleia. Ka sin, tudu konselhu, kes 22 konselhu tive ses ses riprizentantis ki é kel ekipa pa trabadja. Ma na PAICV dja é diferenti, é di puder sentral, kel é di autarkia, disentralizason du puder. Nton, dja es foi foi un susesu. Agora go, na sentralizason di puder, PAICV sta priparadu pa kela? Dja el tene autarkias, ok. Agora, dja el tene tanben ki Ulisses MPD sta na txon. Agora go, Ulisses Correia, Ulisses Correia nau, PAICV sta kapasitadu pa es novu pasu di PAICV na lideransa dentru di PAICV. Kel PAICV ki sta na opozison é ka o mesmu. Agora si bu ta oia Rui Semedo ta papia, bu ta oia Nunes ta papia, bu ta ta ben monti, ta ben surji várius reprezentanti di PAICV gosi li na tilivizon, na jornal. Duranti es staba na kel opozison, antis di autarkia, ka sta parseba. Bu ka ta oiaba Rui Semedo txeu, bu ta oiaba el pamodi é diputadu, el ki ta papia txeu. Mas Nunes ka ta papiaba di PAICV, Nunes ta papiaba di Son Filipe. Ami nen ka sabia si era Nunes ki é visi prizidenti di PAICV. Mi nunka, nunka N fladu. Nhos sabe kel-li? Nunka, gentis, nhos risponde li si si nhos é igual ki sta li si. Tudu algen, tudu algen ki sta li na live ki ka sabia pamodi Nuias éra visi-prizidenti di PAICV pa da dedu pa altura. Ki ka sabia, N ka sta fla ki sabia nau, ki ka sabia pamodi Nuias éra visi-prizidenti di PAICV, nhos da dedu pa altura. N kre odja nhos tudu li. Gentis, N kre odja nhos tudu li. Ami é un di kes primeru ki ta da dedu. Dja N da dedu. Gentis, N spera nhos. Tudu algen ki sta li, ki é di, ki, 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 ki sta li na live, ki ka sabia ki Nuias éra visi-prizidenti di PAICV, pa da dedu pa altura. É normal, é un opinion. Kel-li é un, kel-li é un movimentu síviku. Anos nu sta li ta linpa, ta linpa menti. Pa nunka Noé Nunes ben papia komu visi-prizidenti. Noé Nunes papia visi-prizidenti dispôs di autarkia. Kel-li é un mau redi di kumunikason. É un mau kaminhu di aprosima di povu. Ami si mi éra visi-prizidenti PAICV, tudu mundu ta sabia. Pamodi N ta staba konstantimenti la, ma Nunes sa ta okupaba. Si kre el éra prizidenti di kanbra, ma el tinha ki ta pronunsiaba. É ka gosi di ki PICB dja toma kuza ki el ta ben pronunsia pamodi el é visi-prizidenti. É un mau métodu di komunikason ki PICB tene dentru di PICB. É verdadi pa fla. I Rui Semedo ki nu sabe pamodi é prizidenti. Úniku algen di dentru el Alex, isu foi un surpreza pa mi. É ka so bo. Ago, militantis di PICB nunka faze nun kanpanha pa es informa povu kenha ki é prizidenti, kenha ki é visi-prizidenti, kenha ki é diligadu, kenha ki é kel-li, kenha ki é kel otu. Un partidu ki povu ka sabe kenha é. Kal é responsabilidadi? Nton, es mumentu li di lives di Voz di Povu, nhos obi, es mumentu di live di Voz di Povu é un live di abri menti di povu. Pur isu ki N ta fla nhos, será ki PAICV sta priparadu pa tudu kel vitória ki povu da-l? É pur isu ki N sta priokupadu ku es ileison internu dentu di PAICV. Será ki es ka ta ben briga es ku es dentu di PAICV? Pa tudu nhos, nhos skrebe pa algen di PAICV ntende, persebe ke nos nu ka sta li na, nu ka sta kel kabuverdianu ignoranti nau. PAICV ten ki sabe ki povu ke tene, ki povu ki sta. Mi N pensaba era Janira, ka Janira, o Janira, ami N ka sabia nen kenha, ami N pensaba era João Batista. Ami N pensaba é João Batista ki sta na parlamentu. Nton kuzê ki sta li sin li? Kuzê ki sta li sin li é muitu inpurtanti. Live di kel-li é un live ki bu ka ta atxa purki é trabadju di anus i anus i anus. É un trabadju ki algen ta koba-m na nha mai, ta koba-m na nha pai, ta fla-m mata nha família, ta fla-m di drogadu, ta txoma-m di dodu, ta txoma-m di gateru, ta txoma-m di ladron. Algen ta insulta-m pa N pode tene, guenta es prugrama li. Pur isu ki N ta fla kada un di nhos, N tene GoFundMe. Favor ki N ta pidi nhos, xa N djobe li, xa N djobe li si N pô li si N, pa N tirmina live, ok gentis? Pa N pode tirmina live. Nhos spera li gentis, pa N pode tirmina live. Nonde el? Nhos para li. N ka sa konsigi odja manera di manera di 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 link nhos para li N ta atxa-l N ta N tene-l na tilifoni pur isu N ka ta pode N tene GoFundMe pa es pájina li ki é pa N pode ten materiais melhor di trabadja. N tene kel dos lus li ki nhos sa ta odja, nhos odja. Kel dos lus li e ta rebenta-m ku vista. Nhos odja, é ka lus priparadu pa live. Nhos sa ta odja. N presiza di un melhor lus, N presiza di un melhor aparelhus, N presiza di kuluna, N presiza di mix di son pa óra ki N ta traze imajen di un ku kel otu, N presiza di alguns materiais pa N pode presta midjór sirvisu. Nton, lives di kel-li, N traze nhos un surpreza ki nunka nhos sabia, pamodi Nuias é visi-prizidenti di PAICV. Nun di nhos nhos ka sabia. É ka sô kel-li nau. Nton, kuzê ki ta ben kontise? Kuzê ki ta ben kontise? PAICV ten ki ntende pamodi PAICV ka sta el sô. Rui Semedo, Nuias y militantis di PAICV, nhos ka sta nhos sô. Para, N tra kel-li di si. Pa ka fika di dja ntra kel pin Pa nhos fika ta sabe ma PICV ka sta el so PICV é un gota d'agu na osianu na povu di Kabu Verdi Ki sta en kiston é Kabu Verdi Pur isu ki N ka kre odja Ninhun militanti di PAICV na loukura di ben briga, di ben koba, di insulta, di leba labanta lebi pa es ben manipula pa kon ki PAICV reduzi se putensialidadi. Purki vontadi di mpd é pa PAICV mata konpanheru, pa ovi tiru, pa ovi matansia, pa ovi kadia, pa ovi prubléma, purki mpd ka kre odja PAICV más. Mpd dja da barku na rótxa. Mpd ka tene kondisons más pa povu da-l kredibilidadi. Nton PAICV ten ki sta au nível di povu kabuverdianu. N ta torna dexa es pergunta li pa fin. Kuzê ki bu sa ta spera di PAICV? Pa bo é ka militanti. E toma 15 kambra, kuzê ki nhos kada un di nhos sa ta spera go dispos pamodi óki yo vota dja ganha, kuzê ku sa ta spera en ritornu? Abo bu ka vota pa bu ka ten ritornu. Se pa ben fika sima sta ô pior di ki sima sta, é midjór nton ka votadu. Nu fazeba es kanpanha, pur isu ki nu sta li na Voz di Povu ta luta Te au fim. Ten algen ki manda-m mensajen fla, Alex, abo kanpanha ya kaba, bo ti inda bu sta na kanpanha? Es ka ta ntende ki nha prugrama éra antis di kanpanha. Kanpanha ben, kanpanha bai, Alex fika. Tudu kes algen ki sta na kanpanha dja ka bai, dja nu fika nos ku nos. Gentis, N ta para pa li. N ta spera ki Rui Semedo ka leva mal. di live ki N faze, purki ami N ta apoia kel ómi li. Ami é kel-li ki é nha primeru ministru ki N sa spera ki ta ganha na paicv. Postura di un ómi pa primeru ministru. Ma dia ki N atxa-l, si e bai ti ki e da pa dor, N ta ratxa-l dos par di bafatada, si kre N ba kadia. Pamodi ta fla, no, Alex faze, Alex faze publisidadi pa el. Ami si Francisco ganha, ke faze asnera, gentis, mo N ta koba-l. Dja nhos obi li. A, a, ami N bende tudu kuza pa el, ami N da tudu pa el. Si e bai ti ki e ganha, ki e ganha ileison na PICV, ka e ganha primeru ministru, ki Francisco sai na da pa dodu, mos N ta koba-l, N ta mo, mo e ta afronta, dja ami N ta dora pamodi ami é úniku algen ki N tene konfiansa, ki N ta kridita, ki N ta kridita. É ka kison pamodi si Rui Semedo ganha N ka ta poi-l, N ta poi ami nha líder é Francisco, ok? Si e ka ganha, e ta kontinua presidenti di Praia, N ta da tudu nha apoiu nel na presidenti di Kanbra. N ta da apoiu tanbe na PSB. Ma N kre fla nhos un kuza, mi kel-li ki é nha lider. Nhos sa ta odja? Agora, kuzê ki N kre fla nhos un kuza? N kre fla nhos un kuza mutu inpurtanti. Es kanal li, pa pode kontinua ta sobrivive, é ku apoiu di nhos tudu. Si nhos ka da apoiu, nhos ka suporta es kanal li, Ami mo ki nta modi ki nta paga 3 tilifoni, un iPod y dipôs un StreamYard tudu na nha kusta anhos xintadu ta odja live. Não Santo Moreira, kel-li brinkadera ki N sta nel. Kel-li brinkadera ki N sta. Nuias, tudu es, tudu. Tudu es tanbe es ten kondisons. Ka nu en kuza novu, tudu es. Ma ten ki fazedu ileison interna. Kuzê ki N kre fla nhos? Nhos ten ki suporta Bu sta dodu omi. E e e Cleidemir de Friend fla N sta dodu. Abo tanbe ma. Abo é keli ku ta ben traze primeru primeru bu komentariu é keli ma. Abo tanbe sinseramenti propi kabuverdianu ku ka ten tadju. Primeru midjor fikaba ku bu dedu paduku sen skrebe. Bu kobaba mi so ki ningen ka ta odjau bu koba bo so. Ago bu na live ben papia kela ka bali mi. Nhos obi es kanal li pa pa sobrevive ku nhos tudu. Nhos imajina N para di faze live kenha ki ta ben? Kenha ki tene es bagaji? Kenha ki tene es koraji? Nhos responde-m kenha ki tene es paixon? Es apegu? Nton, pur isu ki N krê fla nhos. No, dja N sta na fin di live. Oh, Santos Moreira, manda-m apoiu. Suporta es kanal Voz di Povu. Manda un apoiu pa Voz di Povu pode bai más lonji. Óra ki é mandadu un X, N tene GoFundMe. Dôs algen ki apoia. Un é nha mudjer ki poi 10 dóla, kel otu é Ambrosina ki poi poi 30 dóla. Un GoFundMe pa algen ki sta móre na ospital. ki tene kenser kai ta mori, dinheru ta fika ta ba distribuidu, kela nhos ta da dinheru pa el ka? Agora, dinheru pa transforma menti di kabuverdianu ku vida nhos ka ta da. Ma N tene un live ki N sa ta ben faze sobri GoFundMe. Nhos ta ajuda algen pa sai di Kabu Verdi pa ba pa Dakar, ka sin? Otu ta bai ta mori, otu ta bai ta ten prublemas, otu ta konsigi sobrevive, muitu bon, N ka ta fla mal, ma nhos ka ta da apoiu pa es kanal li. Alex modi kel ki N ta mandau? Xa-m, N ta mandau di bo. Xa-m skrebe li ka N ta mandau. N ten ki kumesa poi na live nhas, tudu nhas live pa N ta skrebe dadus pamodi N skese gosi. N sta tantu fokadu na live ki N ta skese di di poi nomi di kuza. Para Moreira. Gentis, kenha ki ta ajuda? Bu teni ki kontinua ta fazi live mas bu ten ki apoia PICV. Mi é PICV, mi ta apoia PICV. Bo ken ki fla nka ta apoia PICV? Bo sta li ta tadja pa PICV ka romba, bo sta na kuza, bo sta na brinkadera. Ami nta apoia MPD, mi é dodu. Mas bu ka pudi fala mal di PICV. Nilito, Nilito Nunes, ka bu ben ku bu tioria. Ami nta apoia PICV, mas si sta mal nten ki papia. Ka bu ben, ami nka ten nada, ami ningen ka ta maran. Ami, ami PICV ka sta paga, ami ni, ami nka ta pagadu nada. N ta apoia PICV sim, ora ke sa N kre fla kada un di nhos, kuzê ki N kre fla kada un di nhos, ami dispôs N ta mandau apoiu, mas pa bu ka fala mal di PICV, na Nelita, Nelita, abo sa ben kunpra-m, abo sen kunpra bu manda-m, ka bu manda-m se pa bu ben, xa-m odja si es korta live, pamodi algen. Xa-m wê si es korta-m live, gente. Ok. Nhos obi li. Se pa bu manda-m, pa mi N kala boka, ko manda-m. Fika ku bu dinheru. Eu ka meste. Ko manda-m. Pamodi nha prugrama é pa ben di povu. Nha prugrama é ka bu vontadi. Dja bu obi? Kel-li N ta dexa klaru pa tudu algen, pamodi kel-la ka sta rikisen, ka sta muda nha vida. É un kontributu, é un luta ki nu sta nel pa futuru. Gentis, N ta para pa li, xa-m fla nhos so kantu algen ki odja es live li oji. Live, nhos odja kantu algen ki sta na live, ok? Nhos odja li si li, ki odja live, 2200 algen ki odja es live li. Ok? Nhos sa ta odja? Ok, gentis, nton, N ta dizeja nhos muitu bo noiti, muitu bo tardi, purki dja es txoma-m na tilifoni, N tene konpromisu, ok? Txau, txau, Deus ku nos, un beju pa nos tudu, ki Deus ta bensua-nu, txau, txau, Deus ku nos. Nhos konpartilha, sta dja es txoma-m urjenti pa un kuza, txau, txau. Não, si sta mal bu pode fala. Nu ta apoia kenha ki sta faze bom trabadju. É kela próprio. Nhos skrebe, dja nhos manda mensagem, ka bu larga live, dizimola pamodi N sta fudidu ku korupson di KMF. Tudu ta resolve, gente. Tudu nos nu ta resolve pa un ben di Cabo Verde pa nos tudu. Porque nu tene família la. Bu dor é nha dor. Nha dor é bu dor. Dor di tudu imigranti é un só. Dor di tudu kabuverdianu é un só. É nos família. Anos é ka partidu, anos é família. Nton nu krê odja si PAICV ta pode kuida di nos família dretu. Rui Semedo sta faze grandi trabadju, muitu bon. Tudu es faze bon trabadju. So ki N ten, as vezes N ten ki ta kritika, N ten ki papia kili, djentis ta graba, ta fla, no, Alex kada ora, no, é ka si nau. Mi N ten nha opinion, abo bu ten ki ten bu opinion. Ka bu ben faze nha opinion bu opinion, bu opinion nha opinion, no. Ami N ta papia, bo go ta pensa pa bo. Ok, txau txau, Deus ku nos, djentis, nhos konpartilha. Txau.